Pai le siama. Topa Pasian in ah i hun geelnate hong tangtungsak ahih man lungdam hang, ama tungah lungdam ko hang. Lai Siangtho mun khat hong sim ning in, tu khit ciangin ah Sia Thawng Kop in ah kipat nading in ah maw, thungetna hong nei leh. Thuhilhkikna a lian 32, a neu 7. A beisa hunte phawk unla, khang tampi hunte ngaihsun un. Na pate uh dong le cin hong hilh ding uh a, na upate uh dong le uh cin hong gen ding uh hi. Thungetna. A le thungen ni le. Kong biak uh Topa Pasian aw, na tungah lungdam mahmah ung. Topa, nuntakna husanna hong kawm bek tham lo in ah, tuni in ah Topa Pasian nong piaksa hun phate sungah, Topa aw, a diakin a thupha na piak, ko minam sungah nong lapsansak Topa, nangmah hong it Topa Doctor Kap tawh holimkhopna thuphate nong ngahsak manin ah lungdam thu ka hong ko uh hi. Amau nupa tawh Pa Pasian i ci bang tukhawm khawlkhawm thei in ah, Pa Pasian Topa nangmah in ah a diakin ko Tedim kampaute lak panin ah hasiavuan masa penpen dingin ah nangmah in ah khaici dingin ah Topa na hong koihsak ahih mah bangin ah, Topa aw, tu ciang a nuntakna sungah ahi zongin Pa Pasian a beisa hun khempeuhte ah Topa hih ciang nung a tunna cihte, Topa na hoihnate, nangmah i laptohnate, thuphate Pa Pasian tunin sutkhawm thei ding ka hih manun ah hampha kisa hi ung. Tuni in ah Zoom a hong lut na tate a kipan online a ngen khempeuhte a dingin ah manpha, a manpha mahmah hun pha hong hisak inla, Topa Pasian, Topa Doctor Kapte nupa tungtawnin ka zak ding uh thu manpha la manphate hangin ah na min kong phat uh a, Kha Siangtho mah in ah kote hun khempeuh nong makaih nading, thupha nong piak nading, a diakin ah zong a gel ahi Siamah Lian hangin ah zong lungdam mahmah ung ei. Topa thupha hong piaksak semsem o. Mailam ah hih bang hun phate zong a gel thei toto lai dingin ah ngaihsut siamnate mah zong piaksak to lai inla, tuni hun nuam hun tomno khat ka zatna sung vuah ka minam bup a dingin a za ngai mi khempeuhte a dingin ah, online pan a ngente bek tham lo, mailam ah zong a en toto lai ding, a za toto lai ding mimal khat ciat a dingin ah hamphatna khat kim nong ngahsak ngiat nading lunggulhin, Topa Jesu min suangin ka hun ka la vai, ka hun ka vai khempeuhte uh le ka nuntakna khempeuhte uh nangmah khut kuang muanhuai sungah kong ap uh hi, kong biak uh Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam ei, Sia Kop. Nung Sani ni, September ni 6 ni in ah Doctor Pai kum 75 cin le Siamah Nu i kum 70 cin maw, Diamond Jubilee le Platinum Jubilee pen cidam takin ah a tu a tate in ah bawlsak thei in ah angtanhuai mahmah hi. Ei Zomi sungah mui ni maw, suah ni birthday bawl cih khawng pen ki-uk khol lo napi in, hih bangte khawng khangthakte in ah nong vaihawm uh ciangin ah lungdam mahmah. A tua ni in ah Doctor pa thugennate ahi zongin, Sianu thugennate mi tampi in ah zong za kha in tha kingah mahmah. Khang a diakdiakin khangnote in ah, Siapa bang Sezang khua pan a Tedim mi tat ah tan lang le tan khat kah, Sezang khua pan a Sakol lam sangpi ah tan nih kah cih khawng pen naupang khat hi lai maw, leilum phei khawng pen, vuktui nal khawng pen a kithei lua hi in ah, tua pen Sezang pan a Sakol lam pekpek pen a sang a kah uh ciang a, leitung bup zong a tua dan ding mah ka sa lel uh hi in, ka thanem se kei uh a cih ciang a tha kingah mahmah hi ve maw. Leitung bup tua dan mah in sang a kikah ding ci. Na, tuni in ah ei Tedim kampau sungah a siavuan maw, a suak masa pen Siapa in ah Doctor Kap in ah ama tangthute hong gen ding hi. Hih pen khang tampi, khang tampi ah tha i lak tohtoh nading, a diakdiakin khangthak, khangnote in tha i lak nading ah a kivaihawm ahih manin lungdam, amau innkuan tungah zong lungdam. Siapa hun a pia hi pah ni. Oh, amah masa ding maw. Okay, nakpi takin a lungdam ing ei. A diakdiakin hih vai teng hawmsak Siamah Nu, Siamah Ngaih Lian tung mahmah zongah ka lungdam a, i Zoom tawh kisai in a vai khempeuh hong hihsak le tuni in a hih laitakah tu thu hong ngaihsak kuamah ciat tungah nakpi takin a ka lungdam hi. Bangbang ahi zongin a Pasian in a i leitung mahmah zong thupha hong pia zong sam ahi ing. Hi bangbang ta le a kimu ngei khol lo phiat ahi zong kigamla pipi teng mah maitang kisutuah bangmah in keu theih nadingin a Pasian in lampi khat a hong hon taktak pen nakpi takin a i hamphatna khat hi ci-in a zong a thuam in a ngaihsun ing. Tua bek tham lo in a kei a ding mahmah in zong hih bangin a kei thu bangmah thupi kei i cih mawk hang kei a dingin a thupi ci mai ding. Topa in a ko pawl pen a bangmah lopi sung mah panin a ninphual pan a long lapsang a cih dan mah in a i Lai Siangtho sung gen mah bang Topa hong lapsangna ko a dingin nasia takin a ci mai ning. Ka gengen mah bangin a i hauhna pen mihaute tawh teh loin ei i khanna lui tawh teh in a i pilnate i siamnate khempeuh a lui tawh kiatteh leng nakpi takin Topa in hong lapsangna pen kei tungah mu ka hih manin zong Topa tungah nakpi takin a ka lungdam hi cih pen a masa in a tua hong gen nuam ing. In hih banga thugen khuan i ngahteh thugen zong a siam khol lo hi hang. Bangbang ahi zong i thugennate ah Topa in thupha hong pia a, a lamdang takin a Topa khat le nih peuh a dingin a phattuamna hi ding, Topa in thupha hong piaksak dingin a masa in a Topa min phat in a lungdam ko masa ing ei. Tua zawhteh kei a bel ahih leh i gengensa mah bangin ka pianna uh Sezang khua hi. Sezang khua i cih pen Tedim panin a tai 4 kim bang a gamlatna hi mawk in a, tua hun lai khawng in pen sang cih khawng kuaman zong a nei nai khol lo in a, ko tawh kinai penpen Leilumte sang nei nai lo, Lawibualte sang nei nai lo in a, Tedim pekpek mah sang kikah tuaituai lai cih pen tua hun lai hi in a, tua ahih manin a sang ka kah ding uh ciang zong kei bang pi le pu tawh khang ka hih ciang ka pi in a, naupang lo vaw tung zo nai diam cih dian vive a, hong phal pak mah hong phal lo in a, Tedim tung zo inteh, hat teh inteh hong cih zawh ciang a hong kipaisak pan bek hi cih pen tua, tua ahih manin a sang kah kum khawng ah zong mi sang ka tanpi, Tedim khawng a tanpite sang in a ka kum tam zaw thei kei, ka tanpite sang cih pen ka khua uh a gamlat man hang hi cih pen a masa in a gen nuam ing. A nihna, ka tanlang pan a kipan Tedim khua sang kikah tangtang in a, a taw lam pan a kikah hi in a. Tua laitakin a thu tuamtuam a kigen ciangin a Tedim khuasungte i gitlohna pen nakpi takin zong peuh kigen gen in a. Kei tu a cung lian a ka tanlang ngiat Tedim pan a sang kah hi ing a. Ken Tedimte i gitlohna thei het lo ing ei. Tedim ten zong kei bang hong ngaisa mahmah mai ing. Bawlung bang, kei bang zong hong it tuam hi mai inteh ka cih teh. Khuakim teng le Tedim teng bawlung kidem ding ci-in a ka neu lai uh a. Kei pen Tedim lam pan a hong pangsak pong hi, ka lawmte na bang hiam thei khang in a. A Sezang hi gega na pen cih bang hi in a, Tedim te na hong it peuhmah ei. Kei a dingin Tedim te a gitlohna ka gen ding pen bangmah thei tuan keng cih pen tuni in a pulak phapha nuam hi ing ei. Tua i ciang khat veivei pen mihing khat le khat zong a zong la i khansa ciang zong kibang lo hi in cin, Topan zong thupha hong pia hi inteh, Tedim te nong ngai mahmah hi a ci nuam hi ing ei. Nakpi takin a kei a dingin a kamphatna hi cih tua ka gen nopna thu hi. Tua ciangin a sangkahna tawh kisai bel ahih leh den a siamah nung gensa mah bangin a, tan lang pan a kipan a a kikah hi in a, khatvei in a masa in a cingtakin ka gen phat lo bel ka tan 4 kum uh ciangin ko khua private sang kihong ahih ciang tan 4 kum khat velval pen Sezang khua kah vat e. Tan 4 a kah vat in tua ciang tan 4 pen Tedim pan Sezang private sang pan a ong hi zen. In ka tangthu bang a college kate ka hat teh ka tan lionna pen Sezang kupai mual a tan ciang pan ong ing ka cih leh ka lawmten ka pa i kupai sang sa in na sia sa mahmah hi vilvel ahi ve. Kei zong bel a hoih lam ang muhte bel ahi dang kek khat mah om liuliau lel pong in a, a taktak bel kumpi sang ngah zo lo pawl hi zaw in a. In a hiang khua le tui in a nakpi takin a kivaihawm hi cih maw. Tua pen pilna pen a khua tek mah zong in a kideih tak hi, kivaihawm tak hi cih zong ka gen nopna tua hi. In sangkah sung buppi mah Topan thupha hong pia in a, ka sangkah sung bup ah ka tepteh ding in a homework a kici pen bawl tangtang ing ei. Lai ka sim ka thadah hun bel a tam mahmah sam na ven a hiang homework pen pelh ngei het lo, tua pen kei a ding in a, hih lai lam tawh kisai in a ka hanciamna pen tua pen ci ning. Bang ta leh, sang ka kah bang ci a lai ka sim kei zongin homework pen bawl hamtang in a homework pen pelh ngei het lo khat in a tua pen kei hanciamna lakah a kilang pen tua khat hi cih pen tua ken nuam ing ei. In tua pan in a, Pasian in a thupha hong pia in ei khualam pan a kikhang hi mawk ahih manin a bangbang ta leh naupangten bel thei khol kei nu cin a, tu ko hun lai khawng a te mei vat nop ciangin a khuai mei zong kin hi kei in a lal tin cin mei khuat khat sunga, bang ci dia maw, zinan si guang in a tua mei cin tua tawh lai a kia ni sa mei ve tua pen, dena siamah nu cih mah bangin a tua lai in bel a leitung bup mah zong sa pahpah le langin zong a lamdang zong sa mel khol kei sam na hangin tu bang i ngaihsut ciangin bel, a lamdang pi khat hi. Mei khuat peuh lo cin khat peuh tawh lai kia ni na tua a kipai a kikhang tuk tu hi cih pen tua hi. Tua ciangin a Pasian hehpihna tawh, tan 4 bek Sezang khua ka kik vat in a ka tan 5 ciangin a Tedim sangpi mah tung kik in tua pan a ban a ban ka kah tu tan 10 ciang hi. In Pasian hehpihna tawh tan 7 kum le tan 8 kum in a Falam Khayai maw, Falam Khayai a dingin lui cun, ka ngah kha a. Tu laitakin a Falam Khayai ka ci uh pen, Chin Pyine ah Khayai nih bek, Mindat Khayai le Falam Khayai bek hi in a, Falam Khayai ka ci uh ciang tu laitak a, Myaukpai Chin Pyine bup teng a huam in a, tua lakah tan 7 pan khat, tan 8 pan khat, tan 9 pan khat, tan 11 ci banga a kitel in tua lakah, kei tan 7 kum le tan 8 kum ka pa kha a, ka nung ngaihsut ciangin a, mi i gensiatna zong i khol kei na ven. Tu hun lai khawng a background neih khawng le pil sum neih khawng tawh kisai hi leh ka ngah loh dan ding. Tua in, tua hi takin a zong bangbang te ta leh thuman tak tawh na kisem lai ahih manin a tua hi cih pen tua nuam ing. Tua ciangin a i Tedim gam a dingin lui cun zong a kei, a thumna hi. Bang hiam cih leh 64 kum in tua lui cun siman kiang kipai, a kipai in kei 66 kum a ngah ka hih ciang a. Tua hi ciang, kei mai ah a ngah ci ning ko, kei nai ah a ngah teng ka phawk in a, a masa penpen Sia Thang Za Suan Lailuite, Tedim ah siapi mah hong sem in a, tua hi, tua pen a tan 8 pan in a 64 kum in a, a man hong ngah. Tuate 65 kum ciangin a Sia Pau Cin Thang, Sia Pau Cin Thang in a, cun zong amah in a tan 7 pan in a hong ngah in a, Lailuite vive in a a khatna le a nihna hong ngah cih ding hi mah hi. Tua ciangin a a kum thumna 64 kum ciang, 66 kum ciangin a ken ngah, tan 7 pan ngah in a, tua ciangin a 67 kum ciangin zong ken zong tan 8 pan ngah in tua kum in a, Sia Bu Kam Lian Mang ci ni maw, Satong Lunga Nunchai Muasem in a aman tan 9 pan ngah in, ken tan 8 pan ngah in a 67 kum in Tedim in a nih a ngah hi ung. In ken bel na that kuet ahi Tedim a dingin a na that kuet a masa pen hi nong i ngei tua khat maw. Tuate kei nungah, Bu Kam Lian Mang in zong tan 10 a ngah kik in tua man amah lui cun na that kuet amah a nih veina hi cih tua, a masa lam ko, a masa lam teng ci mai ning. Tua hi cih tua, i tangthu khat zong suak in cin a tua a gen nuam ngei in Bu Kam Lian Mang i cih pen khua in amau Teklui lamte mah hi mate, Teklui. Aia, a pate, aia Sakol lam pan a hui maw. Tua dan na ciamteh ngei tua pen tepteh ding khat in tua cing. In, Topa in thupha hong pia in ah sang hoih tak ka kau teh. Tedim khawng pan pen bang ci diam aw, gong thuk kingah a ci khawng distinction om cih pen ko neu lai pek khawng a ten bel sawt lam a pek ten zong a om sam zongin thei khol ko in ah, ko nai mahmah tawh kinai pen Siamah Hau Dun Cing maw, Siamah Hau Dun Cing in ah ko mai sawn sawn a te pawl hi mai in teh. Tua in ah tan 10 ah chemistry distinction hong ngah cih ka zak teh, Tedim zong pan tua bang kingah thei hi bawk i cih pen nak in hong om in ah, tua pen kei a ding in ah ka thangah ngah mahmah na khat hi. Hanciam leng kingah thei hi mawk ei, Tedim nangawn zong pan kingah thei cih pen i khua kingah thei lo diak kituate. Tua ciang in ah khangnote kiang ka gen nop diakdiak ah, ko mai khawng a ten pen high school final ci in ah tan 9 a midang thei khang in ah ei kimkot ah ei pai un ci ei na a teng pen na ke te, na ke ngei ngai i ciang tan 9 bang tung leng bel khat vei bang kiat lo phamawh ding bang kisa leh amau zong a na ten zong kiat mah kul dan ding bang lulu khat ang gen pong mawk uh hi. Ei zong tung leh a kikep a kihamtang ding dan khat in go teng tua pen ahi het lo pen zong nakpi takin ah i phawk dingin thupi sa ing. Kiat lo phamawh cih mawkmawk om thei lo hi cih pen maw. Tua hi ke ko makaihna Siamah Hau Dun Cing in ah gong thuk ngah mawk teh kingah thei cih thei ka uh manin ah hanciam ding cih pen ka lungsim om a, ka tan 10 kum in ah ko pen ka up mawh in ah bata khat ta, bata khat ta gong thuatthuat pen a hoih khop mah om hi ngei. Tampi in ah ming tampi ta ngah kum hi num ing. A masa penpen in ah Saizangte Siamah Lian Khua Cing, Sydney tun zaka mi zi maw, tua in ah Mangla zong thuat in kei physics thuat ing. Tua ciang in ah i theih ding in ah Lawm Lian Kop Cin, Dr. Vum Soni naupan maths ten ciang thuat. Tua ciang in ah Bumang Za Mung in ah chemistry zong thuat. Tua ciang Tonzangte Lawm Gin Za Am in ah physics thuat in ah ko teng Tedim sang ah bata khat ta, bata khat ta ko teng ka thuat ngeingai zo hi in ah, in a lamdang mahmah kum zong Tedim sang pia ding hi in ah um ing. Tua pen nakpi takin ah ka kipahtakna khat hi cih pen tua gen nuam ing ei. Tua khit zawh teh Pasian hehpihna tawh kei physics tawh ong in ah, ahi hangin ah a lamdang in tua kum pen ko mai a ten bata nga ta kipi hi. Tan 10 ah ko kum pen bata guk a kipi cil kum hi. Tua ciangin ah university lut nadingin lai kikhenna ko mai a ten bel ILA cih khat om pong ven, tua tawh na hi in ah ko kum a kipan total mark tawh a kihi kum hi. Tua bek tham lo in ah Manglai le Kawllai pen subject thak hi in, tua le tua te biology cin kisim cil kum ahih man a bata guk kiphi cil kum hi in ah, ko a ding kamphatna uh ah khuapi sunga ten pen a na lei la khol ding, ulkhoisen khawng na lei khol lo ahih man a, ulkhoisen a na om nai lo, biology tawh, English tawh, Burmese tawh, tua teng pen a thak suak ahih man amau na lei la khol thei lo suak ve. In tua lo a dang teng bel a ngei mah. Tua ahih manin ah ko sang khuapi lian hoih sawng a sang hoih pipi a om ten zong nakpi takin ah na hat zo lo cihna pen suak in teh cin ngaihsun ing. Tua ahih manin ah sang a sam ka no ciangin ah bangzah ci a bang teng ngah ding cih zong gel thei mel om lo e. Total mark la kipat cilna kum la hi si, bata guk kipat cilna hi si in ah tua teng tawh kithei tum teng lo pia ka min. Kei bang lian bel leh tua laitak khawng in ah ka lungsim ah ka tan 10 mun khawng ah engineer a ut pian dan ka hi ve. Ahi hang te ka tu lan nion sau ong paikhiat teh, ong tut teh ka et leh tua bek saya si ping ya cih pen mu kha e. Bang hang hiam cih leh hih ko i tua bek saya si te ka tu pen 64 kum a kiphuan cil ahih manin ah ko pen bet sagihna hi in ah, ei kiang khawng ah khuaneu khawng ah hasia wan ci om nai lo ahih ciang ah a za kan za ngei lo hi zen. Za ka za ngei lo ka zak e hih bang om hi muak ta. Hih zui leng ei mi lakah a masa pen hi kha ning cih ngaihsutna tawh ka lungsim khel va cin ah tua ka phi ka seuh pen ka mat a zong na lut limliam bilbel Pasian hong pia cih dih hi a tawh ma maw. ka mat zong tua na kituak limliam, a lut mialmial e. A lut mialmial hi. Tua ciang lut mialmial ka cihte kei nung bang a mihing thum bang bek om in ah. Tua ciang khangnote zaw kan ciah kei in ah, Tedim sang pan a kiong i mat i tan sang onna a hoih lo hang in ah, i lutcilna a tawpna lam pan a thumna a li khawng a kam bek hang. Ka mante bel, ka khong nambat uh bang ka paipai to uh ciang a kuana ciang bang a khong nambat kua la bang ta kipai to i ci pen tua. I khuaneu ah i om zenzen hang in ah mi kiban lah lo hi ci zong pen nakpi takin ah khangnote in ah i phawk ding in ah deih ing ei. In tua hi in ah, in a khatna Zomi ei mi sung pan ah a khatna ding a ka lut leh mi thum na om kei mai ah, den ah a khatna hong ci uh cin a khatna pha kei mawk ing ei. In kei mai ah amau Dr. Thang Za Lian cih thuk laite na om, Khalkhate Dr. Za Ceu na om, Tahante Dr. Sang Kham a, mihing thum pen fourth year vive na tung a kum lina vive a tanu na kikim in ah, amau teng thum na om khin in kei pen a lina suak ing. Ahi hang kuamah sem a lut kici a dom lo ahih man ah, na lut mel khol lo maw, sikhan khawng na hong lel a, Dr. Za Ceu lut dia, lut sam hi ve, Mindat a lut leh, Mindat pan a phawite nan ka ang pai pen sisette amah lungtang hoih lo ahih man ah Zangkong zato pia tuai beta khan in ah, tua sung mah in ah hong sim a in ah, phawite nan ka man nai lo in ah hong si in ah, tuate kei ka lut, Dr. Thang Za Lian le Sang Kham a lah amau private amau i sikhan na hong lel in amau kumpi sungah na lut lo ahih manin kumpi sungah lut masa pen suak ing. In a masa pen ci leng bel kumpi sungah a lut masa pen hi ing ci takin om ing. In ahi hang keima i tupi bel ahih leh ei mi bup pan a a khatna ding ka cih bel a nihna ciang a om ing cihna zong tua ka lungdamna le Topa thupha piakna a lamdangpi takin ah in. Tua ciangin ah hih lai mahmah zong pen kei a dingin ah nasep dan, silbawl dan, kei zong bangmah ulian khawng tawh, tungsiah nuaisiah tawh zong mai tawh ho khawng ka siam khol lo hang. Kei lai tawh kituak mahmah bilbil, kei nuntak dan tawh kituak mahmah mun khat Topa nong gelsak hi cih pen nakpi takin ah ka lungdam hi cih tua pen hih mun pan zongin ah pulak nuam ing ei. In tua zawhte 90 le ei 70. Tua pan ah Pasian hehpihna tawh hong to zengzeng sangin ahi zongin piahtana bel a kikal ah a zi a khen, a zi khen teng mah, a nunung pen ka final year hong utan a zi khen ciang mah tawh kituak to in, tua teng tawh kum khat dektak bangmah zekai tuam ung in ah, in 76, ka buai bel 75 cin 76 January khawng ah ka sang man in ah, ahi hang hausa in tua kum a lut in ah hausa in ka man siang pen 77 kum hi in ah, nasep ngah pah khol lo, nasep hong kisam pak lo. Tu laitak a hun khat i Kawlgam paizia zong khatvei le nasep siau ding ka siau tangtang, khatvei le kuamah a lut nop nawn lo uh ciang a, pel lo ban na lut keu le license kipia lo ding cih tawh a kihun zel om in ah. Ahi hang ka hun laitak pen kilut nuam tangtang lai ahih manin kidem tangtang lai, kidem tangtang lai in ah, zathu wan a phuai ah phi in ah, tua bel tawm khat hong kiphah nop ah, zathu wan a phuai ah a sia wan teng pen interview phi a ka va pai uh leh ka mante nasep ka ngah ciang a, ka pa hong kha chu, Mawkon Thengpa kiang a ka va no sit le Mawkon Thengpa, ha, mi ma su bu ve pathama tong ya le hong ci in ah, zathu wan a phuai ah ka lawp teng tawh kidemna a khatna a ngah hi pian nung ngei ci tawh pen hong kicua pian dih ding e, ka lungdam. In kei a bel ahih leh, den ka gen dih ka mangngilh lai khat ah. Ka tan khat kum in ah, i tawta dan e. A ka sa ci kimawlna sum hong kidong in ah, ka pu ka nget leh, ka pu in e, ka tan khat kum e. Ka tan khat kum. In, Sia Nang Pu bel amah a ka sa mu ahih ciang aman hong len suk hong dong zel e. Ka pu sum, pu sangah kimawlna ding sum pek khat hiam hong ka ci ve aw. Hong kidong ve aw ka ci leh, ka pu, kei kimawl diang sang kahsak hi ngei lai sim zong kahsak hi ngei ci-in sum hong pia nuam lo e. Kimawl diang kei kahsak hi lo. Sa, hong ci sum hong pia nuam lo e. Lai sim. Sum pe nai lo teng ding a cihte ding kha deng velval den kei na. Tate a tawpna tak siapa nong, sia nang pu ina, ama a ka muai cia, a ka sa le na i sianga. Hong pai e. Bang hang ci nia, bang hang a nang a sum pe zo nai lo bang ci, ka pun tuang ci ka ci le, tai le la ngat sak e, tate vel lai, sum hong pia ina, pek khat in, ka pu vai vai zong tua dan pawl, ko neu lai vai thu tua dan pawl hi. In a hiang, ka tan khat kum bilbel bel na sia mahmah leuleu e, ka pun sum hong piak nop loh bang lo ina ken, kua ka tate kei ka gen nai lo kha tom e, sia nang pu ina, a ciang kong si zui a, bawlung suih kidem ni cina, le zui sian teng tel, kitel ina. Ko a kitel kha lo ming 40 khawng pha e. Nong sui nuam maw ci, sui nuam mah ci. Tua le team nih kisuah vo cina, ko teng kisuah ina. No teng kidem vo cina. Ko teng team nih ka kidem uh le, kei pa na ina a nihna ngah. Na siat dan. In. Bang bang ta le, bawlung suih tuk se na letsong ngai na, sikeu khat letsong ka neu lai na, sikeu khat letsong pen bawlung a ngah nge hi nong nge, a nihna letsong. A kidem pen team nih. Tua dan hi. Tua dan teng tawh. I tangtung teng, i sut sut ni hi po. In, Topa, bang bang te ta le, ka cih nopna bulpi ah. Topa nong piak nop te. Lai khat a, lai khat teitei pan hong pai teitei hi, a ci nuam bulpi hi, tua pen, ken nopna bulpi hi zaw hi, ci tua hi, ei siam ta kei leng, le ci bang bawlung mang sui, siam a kong gen nei lo bang, bawlung sui det so a ngah ngei lo tampi om te ken a ngah ngei hi det ci dan a maw, in lamdang pi tang bai na, Topan thupha piak nop te, hong gelsak teitei, hong gelsak teitei hi, ci pen. Gen nuam ing e, tua zaw te, Tedim ah nasep ka lut ciangin, nasep ka lut ciang Tedim sang, Tedim zatopi mah hong pia pah ngiat in ah, Tedim zatopi ah lut in kum 18 sung vilvel ka sep zawh ciangin, pet siau in ah, pet ka siau le Kawlpi zato ah, Kawlpi zato hi nai lo ciang cian ma zi ah, Kawlpi ciang cian ma zi ah kum 8 sem in, kum 8 ka sep zawh ciangin ah, promotion ngah in ah, Tedim, Kawlpi zatopi mah piang leuleu in cih tua hi. Tua ciang promotion vai tuk sai ka gen nop lai khat ah, ko pen dena ka cih takin a bet sagihna bang hi mawk in ah, a lut cil pawl in ko a ding ka hi dental science te a ding phoihsi peuh om mel lopi khat ahi ve ka om laitak uh a. Tua hi ta in ah, meeting khat ah zong deihtak mah in ah, workshop hong sam in kiten piak ngei nga in ah, 91 nih pawl khawng ei ci deihtak hong kisam, hong kisam in tua kia nakpi tak kiten pen ah ko pen ci mai ning in ah HA te dan bangmah ka lutna mah zato ta khawl ding maw, ko a ding bang cihsak ding nei uh a. Tua hi kei leh khawl zaw vet le hoih lo ding hiam cih khawng a kigen ngei nga in ah tua pan ah ko a ding promotion hong gelsak in ah, te promotion a kigel phoihsi peuh a kia a patcil lamah, a patcilna mah promotion a ngah hi pah deping in ah, ka ngah hang mahmah ka lungdam. In, a hia, second promotion ding pen ngah man nawn lo hi pah zel sam maw. In pension tawh ka kum cing ta hi ciang a, tua dan in ah om ing cih tua hi in ah, in a tawpna pen Tedim lo deuh Kawlpi zato pan in ah assistant hi nawn lo in ah, junior consultant ci in ah, ei pau in ci leng tu laitak hi leh Mangpi za assistant director tawh kiza kikim tua za thu tawh pension pai in ah tuate keimau in ah sikhan nuam limta khong cih tua in ka nasepna thu tawh kisai tua teng hi mai in cia tom ziau in ah tua zong na. Na aw kisuak kei si. Aw suak kei si e. Na aw, na aw, na mai hong o. Lungdam ei, den ciangin ah, na aw na sit lai uh siapa dot di tampi om lai in ah. Sianu pen vai nei ing ci in ah. Khatvei a kong gen mah banga, Sazang khua innkuan nih ah maw, doctor guk om, kong cihcihte lakah, amau innkuan pen doctor thum om, ei ve. In, sianu le siapa ten ah ta li nei in ah, numei thum le pasal khat hi in ah, numei a vek vua maw, graduate buaih ngah vive hi in ah, a u tegel, a u numei tegel maw. Doctor Lun le Doctor Siampuite MBBS Zangkong pana a zo uh hi na, ei Zomi innkuan sungah innkuan khatah siavuan thum cih pen thupha a sang mahmahte ahih manin sianu in ah maw, a tate bangci pattah cih, tate pattah dan nupite theih dingin ah hong gen banah numeite in ah, Zomi numeite in ah hanciamna tawh siamah Mercy Man Khan Niang in hong pattahsak Zonu Tongluan maw, Zonu Tongluan ka zuakkhiatna lak uah seh thum suah seh khat sang a tamzaw pen sianu na hong zuaksak in tua zong ka lung uh dam, ama tungah lungdam ka koh ban uah ka Zonu Tongluan tangthu zong maw tawm, ama siyung i sepna, ama puaisa sepna ci ni maw, tua zong tate pattah zia di le Zonu Tongluan Cawnia ama ap ni ei, ama deih bang hun hong la hen aw. Lungdam mahmah ei. Hih bangin ah Zoom panin ah thugenna cihte, mipite tana kihona cihte kei zong a nei ngei het lo hi na, lawmnu hong satan piak hi lo dia maw, hong deihsak, hong vaihawmna tawh ei thu khong pen a thupi khol lo hi napi in ah hong pahtawi siam ahih man ka lungdam. Tuni a hong lut khempeuhte zong nakpi takin ah ka lungdam cih hong gen masa nuam ing ei. Tapattah siam hong kici pong in ah tua pen hi het lo, Pasian hang bek mah hi. Kei pattah mana hi ciang a tung hi peuhmah lo in ah Pasian hehpihna tawh ka tate pen sang a kah uh cianga lai hong pil uh in ah hong tua cih kei tak cianga kei a nu pen tapattah siam suak buaih ngah kik e maw. Seng na ka ciang pa piang le a cih dan hi mai ei. Kei pattah luat man zong hi kei in Pasian hehpihna taktak hi cih tua pen gen nuam ing. Tua tak ciangin ah sangsia ka sepna hang tawh zong ka tate ka pattah zia ding tampi tak Topan lampi hong honsak in ah kei uh ut taktak pen nurse ahi ve. Nurse hi in ah ko hun lai-a nurse pen kei zong nih vei bang phi. Tua hun lai-a pen tena lawmpa gen mah bangin ah khayai khatah khat ta khawng bek a kitel ahih cianga ko pawl in ngah zo ngei mahmah lo. Tua tak cianga tua dana lungke taka ka om laitak uh a Tedim ah Suai Khan hong kisam sangsia. Tua tengah Suai Khan lutin tua hiah Siama Ngaih Lian tawh, kei tawh, Siama Cing Khek tawh, Siama Luan tawh, ko teng li, numei li hi in ah kei, amah bel leilum ngah i ve lawmnu pen, ko kei bel laitui ngah maw. Laitui ngah in tua pana, a ni kum cianga sangsia tindan a na kah hi ung ci. Tua pen a cil in ah ka ut het loh le ka ngim het loh ahih hang ka sep taktak ciangin ah ka talent taktak pen sangsia ahih lam pen phawk kei ve. Nuamsa ngiate sangsia sep pen nopcih taka nuam a sa hing. Bang hang hiam cih leh naupangte pen kei bang bel sang tattate maw, lai tingkhansa a thak ka kah ding ciangin ah amau dong masa, hilh het lo a dong masa, tinchia khawng zong tuatsak masa, thei vet lo ai ve tua bang cianga mate. Tua pen ken hilh, ka hilh khit cianga dong le hang theih cih taka hong thei uh. Tua khawng cianga piti mahmah e, nuam mahmah. Tua ciangin ah Pasian in zong kei a dinga hong na piak taktak hi cih pen tua tungtawnin ah i tate pen bangci ding i hia, bangci dana lai hilh ding, mikhun bangci thoh ding, bangci ding cihte pen a zia tampi tak thei. Tua banah sang a kah uh ciangin ah a siate uh pen i lawmte vive zong hi in ah, a ni ka ta zong maw, a ni ka ta zong amau tawh sang kah khawm thei, a ni ka ta zong amau i pingya zi khawng zong, bangci ding i a panpuh thei ka hih ciangin ah ka sangsia sepna hang mahmah in zong, ka tate ka pattahna ah tampi tak a thauh awk uh hong pia hi cih tua zong gen nuam ing. Tua cianga ka lunggulhna khat ah pen sangsia i sep cianga pen lai i hilh teh a pil mahmah a thei pah om in ah, a thei thei mahmah lo khawng om ahih cianga ka lungsim sungah, aw, kei zong pasal ka neih ciang ta nei leng pen hih dana, bangci ding ahia, lai a pil mahmah ta bel deih ta kei ngei cih pen thu zong a kingen hi tuan kei in ah kilunggulh mahmah e maw. Lunggulh mahmah in ah tua tungtan panin ah kei zong ta khawng kong neih tak ciangin ah ka hih theih zah a pattah sam maw, tha, lai khawng zong hilh. Tua tak ciangin ah ken pen kei hih dan ah pen tua hun lai khawng ah pen mucu, mucu pen tua lunte hun ciang ah mucu bel na om nenek teh. Ei hang na om gina nai het lo. Kumpi mucu la om kei ei, biakna la kuaman mucu phuan nai kei ei. Kua Ngaih Lun in ah Cin Ngaih Lun in ah mate, ama i kupai tawh UNICEF te hih hiam bang hiam aw khat, sang naupang thum le li pen na nei leng lungin MCH ah bawl. A tua tak cianga ken zong kei a te koih nuam, tua ciang U Cing Hau Do Cing a tate, tua ciang Sia Mangpi tate, Ci Pian, tua ciang Siama Vung Khua Lun tate, a tate pilna a deihsak pianpian teng i tate khawmin khai mucu koih ni ci-in ah amau teng zawn in ah tua tengah Ngaih Lun kiangah mucu, Ngaih Lun mucu bang ko, bang ci ding ei hia, a awng min sak mahmah kei ve vua ko phuai in ah maw, tua dan a ka ta teng uh koih in ah pan, tua pan a mucu pen a kipan ci dan hi in ah. Ken pen nikum ah a kah nading uh tan pen a tukum ciang lai pen a vekpi a na thei kholsak khin e. Tan lang a kah ma vua, a kah ma un ah tan lang lai khempeuh theisak. Tan khat a kah ding uh ciangin ah sang khak sungin ah tan khat lai khempeuh sin kholsak. Tua hi ciangah sang a kah tak uh ciangah a lawmten tuate kuang na hih nai lo ei ciangah amau pen a sin peuhpeuh pen a thei masa pen suakin amau zong nopsa, amau zong tha ngah. Tua dana keimah in ah tua dana cutina maw, kum khat ta, kum khat ta cutina tua dana pinsin hmuh neisak. Tua ciangin ah sang pana hong ciah uh ciang a laibu etsak lian, a laibu et lakin a keng khawng ka muh ciangah nang bang hanga hi khial, na theih loh man maw, ahi kei leh bang ahi a sian kha maw, a mangngilh kha ci leng ka theih loh man hi a ci a leh bel sin piah hi kei tua dan ahih leh ci tua dana a laite uh etsak ngiatngiat. Tua ciang nitak lai a sim ding uh cianga pen Lai Siangtho tang khat ta a tomno maw, EBC sang ong kah hoi khat Kawl Kachin le Shan hong khat om in ah tua ten pen amau Lai Siangtho bu, notebooks a neu no e, Lai Siangtho a tang hoih tata a gelhna om in tuate ong pia hi cianga tua pen ka tate lai a sim ma ta a tang khat ta pen lot ngahsak, tua a lot ngah khit lian uh cianga lai sim kipansak e maw. Lai sim kipansak in tua tak cianga amau lai sim kei pen a gei vua tungiat lengla kua kua om a zin kua kua ka nei vua mi gensiat cihte khawng pen phamawh sa lo mai e. Lengla no siam kei ong cih vua le zong phamawh kei mai kei ka tate a pil ding a thupi a ci dana ken bel amaute tutpih ngiat in ah tua le a gei vua Lai Siangtho na sim. Lai Siangtho na sim in khat veivei bang kei pen na lusu. Kei pen na lusu in tua bang ciang amau va lu mo, va lu mo, na sim lo mahmah ni wei ong ci kik bilbel ci dan khawng maw. Tua dana deihtaka hoi khat tutpih ngiat kei ve. Tua ciangin ah amau lai a sim sunga pen TV hong vet lo. TV khawng hong vet lo, tua banga tutpih ngiat in ah tua tak ciangin ah lai a sim khai uh cianga TV pen nai lang khawng ensak. Tua ciang lai tua Tedim khawnga pen tua laitak khawnga bangci ding ahia, Zosin zung cih banga om lo. Zatlan Zosin khawng ki en nuam mahmah, tua lai bel video zung hi ven cin maw. Laivuan a man sim un ah, laivuan a van ni ta in ah, keimah mah in ah, amau a lawmte tawh zong paisak lo. Keimah mah in ah video zungah tutpih ngiat in ah video va en ngiat kei ve vua, tua dana kham lo lo e maw, et loh ding cih khawng bel kham lo lo. Tua ciang ong nungak pianpian uh cianga pen sangkak sung peuhmah a pen lasin cih khawng, biakna sungah Sunday school bel ponghman a kahsak, nipi ni zong ponghman, tua ciang Sunday school pana a sisinte zong pawinsak, a hiangin a lasin cih khawng bang khawng pen hihsak lo, paisak lo mai, paisak lo in ah tan 10 a on khit uh ciangin ah tuate khawngah kihelsak pan maw. Tua danin ah, tua tak ciangin ah laivuan a pai ding uh cianga pen ka mai-ah khuk dinsak in ah, a lutung uah khut nga ngiat in ah, tua teng tawh thu ngetsak, tua dana paisak maw. Tua tak ciangin ah, tua i pattah mahmah hun teng pen maw, pawlkhat ten pen en lai thei lo hi ve hang, ei no banga sangsia hi lo a, en lai thei lo hi veng ci, lai thei le thei lo tawh kisai het lo hi ei tua pen. Ken zong a hilh lua hi peuhmah lo. A lai simna uah, a gei uah tutpih ngiat e, ei tut peuh le hang pen amau zong a dang sem thei lo, i ciang tutpih ngiat in ah, tua tak ciangin ah, tua i pattah Zolai hun sung teng tua danin ah pattah leng amau zong zongsang in ah, tan 5 pan ciangin ah maw, lai sim vo, na lai sim hun uh ei, na ingsa bawl vo cih kul nawn vet lo, zongsang khin ta lel uh. Amau le amau a hih to lel, ei cih khat veivei bang, bang ci ding e, a nasep bang ong huh pak sin vua bang ci dang ut nawn lo phial zah dong a lai sim pen nopsa ta uh maw. Tua in a thupi penpen nute a dingin ah kong gen nop pen i tate pen nambat khat a i koih ding. Pasian in zong i pattah dingah hong piak ei ve. Sangsiate i hong pilsak ding hi lo, Sunday school siamate tavuan zong hi lo, ei tavuan ahi ngiat lam phawk inah, tua ciang i pattah hun sung ding pen, i hun piak sung ding pen sawt het lo ei ve. Mucu pana tan 4 dong bek hi. Tua kikal pen deih takinah lai pattah lehang, amau zong na hawi khatin tan 5 khawng ciangah pen hih saksak kul nawn lo. Amau mahmah zong lai deihna khawng zong hong nei, tua dan a hong om. Tua ciangah ka inn uh pen, Tedim a ka inn uh pen a thei zong tampi tak om nu cin, Sangmang Huang tawh a kizom liang, Sia Kam Khua Thangte inn tunga, mualbo tunga hih cianga veng le paam pen inn kineh khol lo. Tua ciang ka inn tung ka inn nuaite uh zong naupang nei lo ahih cianga a kikholhpih ding uh om lo inah, amau teng mah kikhawl inah lawm khawng tawh vak sesup cih bel a neu uh a kipan om lo e maw. Tua tak cianga tua dana sangkhak sung cianga bangci leuleu kei ciang, zingsang a thawh uh cianga bel, zingsang a thawh lian uh cianga pen ompih bel nei den e. Nei den napi nga hianga ompihte hihsak lo inah, a gol teng inah pen lupna khepsak, thopuan khepsak, lupna khepsak, a neu inah Tedim khawng a bel zunbawm kinei tek hi ven maw, zunbawm paisak, tua pen pong mana hihsak, a siam loh hang, a khep uh a hoih loh hang, amau pai khit ciang ka ompih nu na sem kik, amau pen tua zong sangsak. Tua ciang sangkhak sung ahih naka le sangkhak naka le inn nawt pen amau tavuansak. Tua ciang Tedim i om lai khawng a tua dana kawchiat cih khawng zong om lo ve maw. Kawchiat cih khawng zong om lo, antang pen huin than san hinah, a nin a kiteng ngekngek ahih cianga an nin ten khawng. Tua ciang inah tua dana hawi khat khawng amau sinsak ngia. Tua ciang an a huan theih hun uh te an huan, puan sawp cih dana pattah toto ve maw. Tua dana Pasian hehpihna tawh, hih mi pattah ding le mi thuhilh ding pen ka talent zong ahi mai tam maw, Pasian in thupha hong piasa in naupangte zong tua dana om to in, tua tak ciang inah tua le tua banah home crusade mawngmawng, biakna lamah zong pen tua dan inah sangkhak ciang inah, keimah mah in zong gupna thu pen ka hilh theih zahzah hilh. Tua ciang inah ei le ei zong ki-ai-ah lo i hih cianga siamahte mah samin home crusade pen ka tate a neu uh a kipana ka neihsak den. Ka let uh home crusade pen hiah siamah Ngaih Lian bang hi pah maw. Siamah Ngaih Lian khawng, tua ciang inah siamah Man Neu, Sia Gin Khan Khual zi maw. Tuate khawng zong a neu lai uh a inah sam ngiat inah naupangte pen home crusade bawlsak den i ngei. Tua ciang inah cusin khawng zong, home cusin zong siamahte mah zong sapsak inah, tua dana ka hawi khat to hin Pasian inah i pattah khempeuhte zong a khuasuak hi tuan kei dah, a tawpna pen Topa thupha hi a ci nuam hi ngei. Tua teng pen ka tate pattahna pen kei pil luatna le kei siam luatna zong hi kei inah, Pasian in hong piak tavuan pen sepnopna lungsim hong kuan e. Tua tak ciang inah bangci ding i hia, Pasian mahmah in zong thupha hong piaksak man hi inah, hih ciang a suak uh hi cih tua hong gen nuam ung. Tua hi ciang ka tate zong a neu uh a kipana gupna zong a sang tek uh hin, tua zong ka lungdam mahmah. Tua ciang Zonu Tongluan tawh kisai inah hong gen zom leng, hih Zonu Tongluan pen 2004 kuma a kiphuan ahi tam, ahi na siamah. He, 2004 kum khawnga a kipan hin, tua laitaka siamah Man Khan Niang mah U Sawng ci leng, amah Kawl pana hong zin to inah, a Malaysia pai kuan khawng i tam hong zin to inah, inah hong pai to vingveng inah, hih Zonu Tongluan pen nangman hong hawm, hih tah Kawlpi ah nang hong hawmsak leng ci. Ui, siamah, kei saikel la tuang thei lo, set beng laibu tawmno khat bek tawh mah kipanin bu 10 khawng tawh hin tua pen ka pawlpi sung uah kipan phot. Kipan phot in tua tak ciangin ah Pasian hehpihna tawh Leipi pawlpi ah pen numei president pen sem tan den ka hih cianga, kei sep lai zong ahih cianga, tua panmun len sunga teng pen aana tawh pia phot. Aana pawh Zonu Tongluan pia phot. Tua ciangin ah, tua panin ah, cheh toto kai ve maw, cheh toto in ah ko Leipi pawlpi ah pen veng sagih pha ka hih uh ciang uh a, veng kusale tek pen amau veng sungah hawm ding ci, kusale sagih ngah pah maw, kusale sagih ngah in ah tua banga hawm. Tua pan ciangin ah a kum kik ciangin ah bang cih leuleu hiam cih leh, ei Tuiphum sung maw, a pualam thuat pianpian ta, a pualam ah pawlpi tuamtuam, pawlpi tuamtuam a pai in a siamah teng khawng va si ung, ahih kei leh a pawlpi vua nupi makai a muanhuai zia deuh teng va pai in ah va genpih kawikawi in, tua tak ciang tua leh, siamah nu kiangah zong ei mite pen laisim hat lo lo mahmah i hih ciangin ah, aman pen khan kei ni maw, nikum ciang na la zo lai uh diam ci-a ka va dot ciangin ah, a man ding bangzah a hong kici lian in ah, a man khan leng pen a la lo ding vive keksa om ahih ciangin ah, hih theih nak leh a met kei zong i sup kei nak leh laibu man khan ding pen ngaihsun kei ni ci. Pawlkhat a ngaihsun thei la, ui, tu hun a 1000 bekbek pen bangmah tham hi lopi, no bangci banga ran thei na vua ci-in ah, a laih thei mahmah zong om sam. A hiang pawlkhatte la thupi a sa mahmah lo om. Hih Zonu Tongluan hawm tawh kisai in ah pilna ka ngahna pen kiniamkhiat leh lungduai bel tua neih loh tawh a piang het lo hi ei. Kiniamkhiatna kei bang ka lawm in ah, ni na lungduai taktak kei maw hong ci in ah, lungduai kei leng lawm a piat pahpah ding hi ve ci in ah, kimaitaisak bang a kul kei. I phusuah ciang bang i heh bang suak lua a hiang ah, amau tawh i kimuh ciang ah pen nuih seisai khawng a kul hi in ah, lungduaina leh hawikhatna pen a kihawikhat mahmah hi. Tun pen ko laibu pen ken bel a la khempeuh pen hih pen tawp ding ngaihsun nawn lo ding, yatet pan hi, hi pahpah hi maw, yatet pan a ten wena koih pahpah in ah tun, i pawlpi ah a masa teng pen ei Tuiphum pawlpi omna khempeuh ah lut. Tua khit ciang ZBCM ah le a pawlpi ah cheh, cheh, cheh. Tu laitak bangin ah pawlpi sagih giat maw, Tuiphum i cih ciang a, hawikhatte khawng zong kua Siyin te, Siyin Baptist te, Zo Baptist te, tuate khempeuh zong a pai ve. Siyin Baptist ten zong ong la, Zo Baptist ten zong ong la, ei Tuiphum a ci khempeuh ah zong kihawm zo. Tua ciang AG khempeuh ah kihawm zo. Tua tak ciang RC te, tua ciangin ah Seven Day te, tua tak ciangin ah UPC te, tua ciangin ah EBC te, tua ciangin ah ZBCM te. Tua khempeuh tu in ah a kithu phoh zo ahi ve. Tua banga kihawmkhia. Tua ciangin ah tu laitak letshih bangin ah Kawl ah kusale 40 pah uh in cin nei ing. Kei a hawi khat lai ka sep lai lian in ah kong zin ma diakin pen 36 hiam 38 hi in ah, tua khit ciangin ka hopih kik uh EBC te mah hua a gamla omte UPC te cih khong tawh 40 kim pen kusale kinei ding hi. Tua tak ciangin ah Zonu Tongluan in khatvei a thoh ciangin ah 1300 a le 1400 a le a thoh lak vua 1000 pen Kalaymyo ne sungah ko hawmkhiatna a pai ve maw. Tua seh thum suah i seh nih bang Kawlpi ah a kihawmkhia hi. Baih het lo hi. Hih ka hawmkhiatna zong a taktakin a pen hiah ka innkuanpipa zong huh cih takang huh, tua hi kei leh zo vet lo ding. Ka gei ah va la maw, ka gei ah pen in a sum bei thei lo penpen a ngaihsun ih cianga ko mawtaw mah tawh va la, inn ka tun uh cianga gual, tua ciang a min teng a dikdek, tua cianga hawm kipan ci hi ta in ah. A kusale teng kianga hawm. He, a kusale teng kianga hawm. Pawlkhat ten pen ong la un, bang hang ci ziauziau lo, nang kulai pai na ci. Kei kulai ka pai mana ong la la uh ahi ve. A hawm hawm uh ahi ve. Zonu Tongluan ong tung ta ei, ong la un ci leh ong la het lo ding kuamah. Ong pai lo ding e cianga i nasepna duin cia lo ding e ciang keimah a inn va puak mengmeng, va puak mengmeng. A khawl sawmte nangawn pen khawl lo tuam taktak hi ei, tua bel maw, tua hi kei le bel a baih lo khat hi na. A tua cianga kei zong ka ngaihsutna pen hih peuhmah pen khualzin ding lah ko gelgel ka hih uh ciangin ah hih kei khualzin leng Zonu Tongluan bel bei taktakin te bang cih peuhmah ding, kua ap ding ka le ci in ah ngaihsunsun in ah, tua tak cianga ka lungsim khat ah Pasian in zong ong phawkpih a hinteh, ka secretary nu, numei hoi khat WFA ka secretary nu, Nem a cih khat maw, Huaiman Nem. Aw, Tedim a Sia Gin Suan i tanu ahi ve. Ka behnu la hi ei, ka sanggamnu la hi, tua nu kiangah Nem, ong zui sin aw ci in ah kum khat sung pen kithuahpih. Ka laibu hawmna khempeuh ah kei mang in ah ama i cycle tawh pai in ah a si thehsak, keima sum tawh a si theh in ah Ka khawmna ka pu sale teng khempeuh kiang amah a inn khempeuh theisak. Tua ciangin ah laibu ka lak uh ciangin inn ah ka lep dan maw, ka hih dan khempeuh amah pattah, amah hilh ding ka kum 2 sung ka pattah ahi ve. Tua hi-in ah ka om loh ciangin nang tawun la ding maw, nang hong hahkat mah maw tua dan ci. Kei nang zan ka lungduai zo tam ci. Na duai zawh kei leh na duai nading hi pai ve ci kici in ah. Tua teng tawh tu ciangciang Pasian hehpihna tawh Zonu Tuang Luan pen lepat zo lai in ah, kong zin khiat ciangah zong maw, ka tate sangah zong ka vei zaw thei Zonu Tuang Luan pen. Tua hi-in tu ciangciang bel lu nem i laibu a lemna ci leng lem mah ci, siamah hoih khat Dim Liang a lemna ci lem mah ei, na lawm zong na kician peuhmah ei hong ci in ah, tua zong ka lungdam mahmah cih thu maw hong gen nuam ing. Tuate hih Zonu Tuang Luan a a sem khempeuh a Zangkung phualpi a om, hih siamah Dim Niangte, siamah Niang Hen Cingte, a phuai a committee one teng, a member teng hi ta leh, hih US khawngah maw, hih a siamah Ngaih Liante a kipan hih US a kusale, a koikoi a kusale pen bangci ding hiam, a free kipiakkhiatna taktak hi ei. A kipia zo loten a sep zawh lo ding. Zangkung bangah meeting kinei in ah maw, niangtui ki-awm zo lo hi sam hi ven. Tua pen mi pai in ah, a gamla tektek hi in ah amau taxi khawng tawh pai kei, kuamah taxi man zong kipia tuan lo. Piakkhiatna taktak in nasepna khat hi in ah, mailam ah bel nakpi takin ah i hanciam tek leng ut peuhmah ing. Tun kei bang siamah Man Khan Niang a sih ciangah, aw, siamah nu si ahih ciangin ah tua a thu masa ci ding a, het ding ci ding ahi a, a thu masa lai hong at den pen ama article hi den hi ven maw. Tua bel om nawn het lo ding ei maw, bangci peuhmah ding ci in ah, ahi hangin ah Pasian in ah ama tang ding a siamah Ngaih Lian hong guang mate, siamah Ngaih Lian i article pen pa ten, tua ciangah siamah Dim Niang a zong pen a thoh cil a kipan min kidawk lo numeite mah, numei thupite mah zong at to ngekngek, siamah Niang Hen Cing in ah Chiang Mai tawh kisai hi to ngekngek maw, tua le a tuamtuam. Tua dan hi in ah kei bang zong article at ding a hong sawlsawl in ah siamah Dim Niang, ui, tua bel ngap mahmah kei nga article at ding bel ka talent hi kei peuhmah ei siamah ci zel in ah. Tua hi in ah hih Zonu Tuang Luan pen i vekpi a i hanciam khopna, i vekpi a i kisukkhiatna pan a tuni ciang dong a nungta lai ahi hi in ah, tu hih Zonu Tuang Luan mah tawh zong ka kipelh thei loh dan, US kong tun ciang a zong hih tengah ka tate Sia Lian No pawlpi ah ka tate om ci leng, amau pawlpi ah ki-om ziaizuai in la kihawm mel loin, nu nang zong na bawlbawl na hawmhawm ahih ciang nang na hawm sinsin hong puak phei pong mawk in, tun kei bang ko pawlpi ah a na hawm kei ve maw. Kilot kile hoih khat thei peuhmah lo hi ci. Tua ciangin ah mailam ah ka lunggulhna mahmah khat a pen hih Zonu Tuang Luan i cih pen Zomi nupite i kibawlna kha lam taksa lamah tua a deihna a tupna teng a laibu nungah a ki-at den mah bangin ah, tua teng ahih zah khat in ah ken bang bel a tuamtuam numei a phuai hih Zonu Tuang Luan ah pen pawlpi khat bek tawh a kiphuan hi lo in ah, pawlpi numei teng khempeuh pau in kim mahmah hi ve, tua a phuai uante na en leu cin pawlpi kim ah a pau in ahih ciang a kigawm penpen le nasep kawm, nasep khop theih penpen na zong ahih ciang, nidang ciangin ah Zomi min tawh numei a phuaisi a tuamtuam khawng phuan se lo in ah, hih Zonu Tuang Luan mah pen basic in ah hih mah pen nungtasak ding in ah, hih nuai-ah a gai a tuamtuam koih ding. Gentehna Zonu Tuang Luan nuai-ah Chiang Mai kandah, Sipuai kandah, Pingyai kandah cih dan a gawngsin tawh omsak ding in ah, a tuamtuam phuai dang Tedim numei a phuaisi, ba a phuaisi cih dan pen kiphuan se lo ding in ah, hih Zonu Tuang Luan pen a ci khan ding in ah, hih tengah kigawm khawm ding, tua sung panin ah nasepna pen mailam a ding tua dan a gel ding in, tua lakah a committee a thakthak no ah pen a Zonu Tuang Luan ah a pha lote numei pil tampi tak om ta hi ven, tuate khawng guang ding cih dan khat maw. Tua pen lunggulh mahmah ing ei. Tun ei pen a phuaisi tam zelzul, a Zonu Tuang Luan a om Tedim numei kipawlna, tua kipawlna, numei kipawlna tampi tak om in ah, a bang penpen in zong na lianpi lah sem zo ngap tek lo hi ve maw. Tua hi ciang gawm khawm in ah hih dan in ah Zonu Tuang Luan pen a na masa pen ahih zah khat in ah hih nuai-ah a gai bangci ding ahi a, a tuamtuam om in ah, tua hi leh sem ma pang khawm le hang nakpi takin ah i khangto tam maw cih khat, tua ka lunggulhna hong gen hi ing ei. Nakpi takin ah lungdam ing ei, tua teng a kitel mialmual ta. Lungdam lua ei, lungdam lua ei. Sianu pen ko Sangsia a semkhawm tektek pen tan 4 khawng pen tan lungcuat maw, class bup a ong sak ziauziau veve. Sangsia tektek zong a kivak mahmah khat hi na. Ko pawl bel sia nengneng suak ung. Na, khat khat hong gen pak lai na ngei, tua tawh kisai mangngilh mai ngei ka gen ding sim in ah, sangsia pen ka uk mahmah ka cih zah khat in ah, i Siapi Thang Khaw Pau sangsia a leiran ciang ahi lai, Lawibual sangah maw. Tua laitak a 1984, 85 a pen, tua lai khawng a pen, tan 4 tawh, tan 8 tawh, tan 10 tawh pen kumpi laivuan ahi ve. Tua hi ciangah tan 4 a pen, tan lungcut, kei le Siamah Ning Khan Man maw, Siangul Khaw Pau zi, Go Sawm Khaw nu. Tua tegel in tan 4 kai. Tua lai a bel tam mahmah ei, tan 4 khan khat pen 60, 70 bang pha ve aw. Tua hi na, aman A khan kai, ken B khan kai. Tua hi na subject bel ko tegel kihawm e. Tua pen 84, 85 kum ah tan lungcut a, kumpi laivuan a ong uh ahi ve. Tua in ka siapi pau zong a lungdam peuhmah in ah, a tua kum lian pen, a ni kum ciang a Siamah Ning Khan Man pension ding hi ta, pension ahi ve, a hiang siapi pa pen thupi ka sak mahmah, sang a ding a deihsak mahmah khat ahi na maw. Tua pen Siamah Ning Khan Man pen, na minthan laitak uh, na hawi khat laitak uh hi ciang, Siamah aw, bangbang hi ta leh, i lo api kum khat hong sem o, kum khat bekbek hong sem lai o, hong ci in ah, hong zo lai ve. Tua ciang amah zong deihsakna tak tawh kum khat hong sem. Tua in ah, tua kum mah zong 85, 86 maw, tua kum mah zong, tan 4 pen, tan lungcut mah a, kum nih set daih, ko tegel tungtawn a Pasian in gualzawhna lianpi hong pia in ah, miuhne pingia i hmupa i pahtawina lai khawng zong a na ngah hi ung ei. Tua zong Topa thupha maw, lungdam. Amen. Nute etteh di mah, etteh tak mahmah. Nu le siam ahi. Tuna a dang pai ma in ah, Nu Mang, Doctor Zen Dot Mang in ah, Zomite a di leh, Zomi khangnote a di leh, Zomi khangnote in pilna maw, i lunggulh theihna di a huampi in thungetna hong neihsak vak ei, Nu Mang, hong kisam pai ngei. Hello, a kiza na? Kiza ei. Thungetna nei ni. Pa ta ka siangtho thumgawm Pasian, Zomite minam khat in hong ciamteh in, ken kawm guam kawmah a khangte ka hi uh a, laikawi pai khat zong a nei lo, puansilh nikte nik nangawn a teng thei lo mite hi ung. Tua bang kawmkalah minam in hong ciamteh in hong paidak loin, USA leitang panin ah sangmangte hong sawl in ah Zogam leitangah sangmangte in ah hong tenden in giahphual hong satin, a nin pente, a kihhuai pente, a gina lo pente tawh hong tualbual khawmin lungdamna thu hong puak uh bek hi loin, ka nuntak ka khuasak ziau zong hong khangkhan, hong kilamdangsakin, lai hong bawlsakin, mipil misiamte tawh a kikhawl dingin le tuhun tu laitak bang kekin ah leikiu li ah Topan minamte nong thehthangna sungah USA pan maw, India pan maw, gam tuamtuam panin social media, Zoom te platform in zangin ah tuni kiholim khawm theihna ka ngahnate uh midangte thupha na piak bangin Zomite thupha nong piakna hangin na tawh lungdam ko biakpiakna kong paipih uh hi. Sangmangte le masate tungah ka lung uh dam a, pawlpi a tuamtuam hong makaih sia masate, upa masate, thu um masate zahtakna pia kawmin, sangmangte nasep zah mahin a thupi ahi pilna lamah hong pantah ka sianu tegel uh a diakin Siama Ro Min Thang ahi zongin, Siama Don Ngaih Lian ahi zongin le Siama Ro Min Thang i a pasal Doctor Thang Lian Kap, hih teng thum bang tawh hih bangin a Topa Zoom tungah tukhawm thei-in amau tungah na piak thuphate, amau i leikiat hanciamna bek hi loin, pupa khangah a ngauh thuphate kisak theihpih loin Pa Pasian nangma hangin a cih theihna uh nang hong nei sianu siapa mipilte, makai hoihte tungtawnin thuhoih ka zak manun na tungah lungdam ko biakpiakna kong paipih uh hi. Zomi Tedim kampaute thupha nong piak kician mahmah a, Bangbang ahi zongin tu hunin Topa a kikekkhia, a kitamzan ding tawh ka kibat uh hangin, pauphen kul loin ko na tate thupha sang ka hihna uh ah na tungah lungdam koh biakpiakna ka hong paipih masa uh hi. Pasian na min ta, nangma deihna vantung a kicin mah bangin Zomite sungah hong kicing kikin, Zomite hangin i tazila mite in a sep khak lo, a sep theih loh uh leitung a dingin siampi nasep, sangmang nasep, ka tuntunna vuah a sem kik dingin Topan Zomite takin thupha hong pia ta in. Tuni in Dr. Thang Lian Kap tungtawnin ka zak uh pilsinna ah ama hanciamna le ama pumpi tawh na piak pilna siamna a kim a pam ah amah a panpih ding zong mi tampi tak a om kholh loh hangin Topa thupha na piak manin, na tuamtel manin, tua pilna amah bekin ngah hi loin, a zi tawh nupa in a kop khit uh takteh a tate tungah zong tanu thum le tapa khat na piakna sungah a unau tengun Topa pilna buaih ngah viven thupha na hong piak ka lung uh dam ngiat hi. Tua sungah Topa a pa bangin ah MC Yangon medical sangpi panin ah sang a zo ngiat ahi. Nu Awi Huai Lun, Dr. Lun ahi zongin, Dr. Siampui ahi zongin, a pa ta thum teng un ah Dr. Sazang khuapupa dingin Dr. Gukam lakah thum bang hi pah uh a, amaute kisial kisa thei loin a nu Siamah Ro Min Thang i pattahna hangin inn sungah a tate adingin thu ngetsak bek hi loin laihilh a uk mahmahna tungtawn a tate a laihilh zia zong tunin ka za uh a, hih nupate tungtawn hong piangkhia tanu tapate tungah a mawk pian hi loin leitung adingin phattuamna khat, amau innkuan ading bek hi lo, Sazang khuamite ading hi lo, Zomite ading bek hi loin leitung adingin phattuamna khat teitei a neih theih nadingun Topa nangmah in thupha na piaknate ka muh manun Zomite in ka cin ding uh, ka zuih ding uh, ka etteh ding uh, ka maivuah lam hong pi mi manphate hangin na tua lungdam koh biakpiakna kong paipih lai uh hi. Naupang khat a neu pen lampi man ten tawnsak lecin a teek loin lampial lo ding hi. Paunak a lian 22 a neu 6na kammal ah Topa Jesu Honpa le Gumpa sa nadin naupangte lampi man totsakna ciang bek hi kei. Nuntakna sungah vantung dongah ka ken ding uh, nangman vantung panin mihing hong piang naupang mimal khat ciat tungah na piak vaipuak, amau khantawn lampi ding, vantung dong a tut nang lampi ding uh a neu lai-in Topa nangmah tawh kimusakin nang kiangah thu hong ngen nupate ahih mah bangun tua mah ban Zomite zong ka ta ka naute uh koi kuam koi gam ka tung uh zongin Pasian nangmah kiangah hong tunpih masa dingin nu le pate i thupit zia, innsung kipattah a thupit zia nong sinsaknate teci hisak inla, muibunsak inla. Tulaitakin Topa America gam in ah leitungah a ki-engte nang a nuam pen gam zong hi kha dinga, tua ah a nupa un a va tung ahi sianu, siavuannu le siavuanpate Topa na thakin thupha hong piaksakin, tua America leitangah a tung Zomite zong thupha na na piaksak inla, a kisacip, tulaitakin a kihhuai, a mulkimhuai, mi thuman, mi diktat, Lai Siangtho tawh a nungtate thau tawh kithahlupna sungah mi tampi takin dah in khitui a luan kawmkal uah mi tampi takin ah gualzo bang kekin a zona uh Satan nasepna a tam lakah Zomite hehpihna tawh hong tuamten khiat inla maw Topa, midangte adingin a nungta dingin kote nuntakna mahmah na thuman tawh, na kammal tawh a nungta dingin Topa in thupha hong piaksak ta in. Gam tuamtuam ah hong tunna a hangin ka zawn ka ngauna hang uh ka ci kha uh a, hi kei Topa, tua lai mun adingin thupha ahi kik dingin lampi manah midangte ka zuihpih theih nadingun ka neu tung uh a kipan ka pu ka pa hun uh ah nangman nong paisak sangmangte tungtawnah ka theihkhak uh lungdamna thute ka sungah phul in ah nungta in ka tuntunna uah midangte adingin thupha ettehtak cing Zomite ka suah theih nadingun le lai lamah a zawngkhal na tate uh, pilna lamah a zawngkhal na tate uh, tunin hun nunung hanah Topa ka sep ding uh nong piak vaipuakte ka zawh teitei theih nadingun tunin ka zak uh thute tungtawnin aw interview teci panna le nuntakna ah hong genkhiat uh Pasian tawh a kam uh tatsat loin genin a nuntakna uh etteh a kai mahmah innkuan bangkuate hangin ah Zomite ong lam kik in, ong lamsang kik a, ka hihna ka tunna uh panin ah Pasian na kiangah hong ciah kik in, Lai Siangtho ah hong ciah kik in, nangmah tawh kipan kik a, leitung a ding khuavak ci ka suah theih nadingun thupha nong piak ding ut in, Zomite a dingin thu ngenin Topa Jesu min suangin ong kiapin thu ngen ung ta Topa Pasian aw. Amen. Lungdam taktak ei, Nu Mang nong lut thei lungdam. Tuna Doctor pa ci kik leuleu ni na. Dotna maw? Lai ong kikhak khat ah Doctor pa a college kah lai in ci. Kimeisetna maw, introduce na, maitang kilahna khawng om leh. Thang Lian Kap, Loki, On Za Suan, Loki, On Za Suan mai na. Loki, a Loki uh pen kipakpih mahmah in tua. Loki vai, Loki panin ah, Laipian biakna panin ah Christian a suahna leh ci. Tua zanga a inn phiat ni uh a thupiangte ong gen thei dia ci e, lai kikhak e, Doctor pa ong kithoi deuh leh. Lungdam e. A diakdiak in a lungdam huai phadiak thu hi mah in cin ah. Kei a pen ka sangkah la lawmte kiloki sak ong ci mah in ah. Cih takin ah kei zong i ka gitlohna veve zong suak e. Biakna pen suak taktak a i biak theih. Tua hi kei leh i tangthu sungah i ut bang peuh a at theih hi na. Ahia a sunga a loki hi gega na pian mi lakah a tapi dawh a kineih pong cih pen zan ah a simsim kaih cianga loki na hih uh leh loki kici uh la loki na hih ngam kei uh a tapi dawh suak lel ve uh a kuan kha ve a cina. Keimah a kiloki sak tua hi mana sia Doctor Hau Bang zi nong ciam nuih zel le sia kapte khaw sangkah la kiloki sak phadiak cina. Hin tua hina. Hin nena i gen gen mah bangin ah, kei a bel bakbak ta leh ka ngaihsut kik teh, a tua hun laitaka ka nuntakna ka ciangin loki sung pana khang in cinin ko a Laipian bel tung mutte pawl hi na. A hiang a tua i Laipian thu thei tuan mel lo ve. Mi kia gen leng Laipian kici pong ka Laipian kua bang hiam, ka biakna bang hiam cih thei tuan mel lo ve. Tua i cianga a Laipian i biakna la thei lo, a Christian biakna la thei lo. Tua i teh a tawpna teh a Pasian zong a om taktak hiam cih pen a tawpna Pasian a om lo hi a ci pian lampian lama a nungta hi ing kituat zaw ing. Bang hiam cih leh ka ngaihsutna, hih no hi Lai Siangtho cihcih pen no siate pawlkhat bangin thu Lai Siangtho in tua cia tua cia a cihte kei bangin ka zak thada amah ven. Tua na Lai Siangtho kuka nong gen gen na Lai Siangtho ka uptakin tapi dawh ka khin kei ding maw a cia a Lai Siangtho gen a um lo. Suak ve ni bang hiam cih leh hih Lai Siangtho i cih pen kei ngaihsutna maw, kei ngaihsutna a dah a kapte i sih ni cianga kihehnepna dinga mipilte la a thitte cih pen hehnepna lai bu dinga a tua si ngei tua laitaka kei ngaihsutna maw tua hang hi cih tua gen hi. Ahi zongin ah a tawpna teh tapidaw ah inn zong phiat mai ding cina ngaihsun inah inn phiat thu na gen pen bangbang le inn phiat ding i ciangin ah guai inn phiat buang inah u le nau teng mah tawh kei bek in inn phiat lo inah ka nau teng tawh inn phiat ding cina ka ngaihsun uh a Sia Cin Pau le Sia Kham Cin inn phiat dingin hong pai inah tua ni kiciam. Tua ma inah a ko ka pu pen a ko bek tung pawl ah makaipi hi mawk ka ih ciang cina ka pawlpite kiangah vok tuk li khat ko in ka pawlpi teng vaikhak ding tua ciang inah inn phiat ding cia ka gel hi. In ka ngaihsutna bang inah tua ni inah inn phiat ding cina vok tuk li khat go inah kei a zing ciangah inn phiat nuam ka ih cia ka pawlpi teng kha a zing ciangah Sia Cin Pau te amau hong pai ngeingai ding inah inn hong phiat ding cih pen nitak nai 2 khawng hi amau hong pai pen zingsang teh ka pawlpi ten zana lawm pan vok tuk li khat hong gawh vok ai dang i zubel khat bek te va kha ni cin zubel tong kuan ngei ga Sia Cin Pau te inn phiat ding te hong tung in ko ka zubel uh teng nai lo ve. Ka zu kigual deuh deuh lai. Ka zu nek siam lo te in kiphiat pan cih dan i lam, in phiatna lamdang khat i mah tak hi ci. In phiatna lamdang mahmah khat ahi a, ka deihna bulpi bel kei bek hi lo in ah u le nau teng tawh innkuan bup a pai ding cih ka deihna le ka pawlpite uh tawh lungkim tak tawh vaikhak ding ka deihna hi cih tua gen nuam ing e. Ahi zongin ah gen zel mah bangin tu-in ah inn phiat sam kei uh ciangin ah, a inn phiat in ah ka laipian hun lai-a ka laipian thu ka theih loh dan bangmah, tun Tapidaw suak in ah, Khristian suak in ah, a Khristian thu thei nawn lo cih bang hi thei nawn buang cih pen ka lungsim ah om mahmah. Hun laitakin ah ka innkuanpih nute pawl in ah, hiah siamah nute tawh na kiho sim un ah, vai khat na hawm in ah, tentan piak ding pen sam le hong pai lo ding ciang cih zong thei ven cin a maw. In ah amau tentan piak ni, thusinna khat nei ning cin ah. Den a ci va kei zongin bilbel tu laitakin ah, den a ka cih takin ah, laipian thu, laipian sungah mi laipian thu ka theih loh bang lo pen ut nawn lo sam ing e. Tapidaw ta ciang Zangkong ka om sung buppi ka sang kah sung bup leuleu bel ka kilawk kisang mahmah hang a langkhat ah, ka pute kiangah om ka hih ciangah, ka pute kiangah om in ah, ka pu in ah, ka pu ka cih ciang ka nu u naupa hi in ah, na min lamadaw hun ah i pia ding hiam ci in ah, a pu, hi mah ei, hih laitak kei nang kiangah om hi maw, bang khat tuak leng nangmah i buaipih ding hi maw ka hih ciang nangmah in ah, nangmah gelna bangbang hihsak in lang piaksak le teh ci in ah, in ka ngaihsut teh, a Tapidaw tui kiphum lo a min kiap pongpong bel lamadaw ah 70 kum pek khawng a kipia hi bilbel leuleu kik ka ngaihsut teh. Ina a khuai tun ciangah a ngei bangmah ngei, lawki bangmah hi zel ci in. Tua pan a tentan kipia ngei ngei to pen. Ngaihsut teh siamah nun tua in a bang hilh ding kei bang cih ding ciang dot teh. Siamah a Lai Siangtho mah zong tel lo, bang hiam cih zong thei lo hi mawk, ka hih ciang a Lai Siangtho i cih pen bang hi mawk a, a bulpi in ah, a ciana phian ah, a gupkhiatna cih bangin hong kandai hong paipih ken la, a Lai Siangtho bulpi mahmah i, a tabaw taya mahmah hong telsak in ci a, ka dot, ka gen leh, aman tua vai in hong hilh to teh, bangbang ahi zongin tua hong hilh to, hong hilh to a, vanpi thuap thum vai hong gen teh, ka lungsim khat a pen, aw, hih Lai Siangtho kiat hun laitakin ah, leitungah mite in leitung nangawn bem hi ci-in kuaman a up nai lo hun lai. Leitung bem a cite nangawn dan a piak hun laitak a lai kiat sungah vanpi thuap thum i cih pen tun zong hi a galaxy khawng Milky Way tawh, tua atmosphere tawh bang thuap thum mah hi mawk, tua tawh kituak thei lo mahmah i ciang, aw, hih pen lamdangpi khat hi mawk mah. Ei, mihingte theih nai loh lai khat hi mawk mah in teh cih pen ka lungsim khat hong puak lawk mahmah in ah tua in pen ka telnopna themthem hong suak hi cih tua pen, amah tua ka tuai ciangin ah aman a bulpi hong honhialsak pen siamah nu mah hi cih pen tua gen nuam ing ei. Tua ciangin ah, Lai Siangtho sang mah zong kah vet ning ci-in ah EBC te ding tak sang ka kah teh, tua pan hong hilhna tuamtuamte, theologian tuamtuamte thu kai ka sin hong hilh teh, aw, Lai Siangtho pen mipilte at ka sak leh mipilte in zong a na tel nai loh lai hi mawk ei cih pen, mipilte tel nai loh lai i cih pen Pasian hi mah hi ci-in ah, a Pasian thu bilbelbel ahih leh a paizia, a gupkhiatna a paizia khawng ken pen a thu pen hoihsa mahmah bilbel ei, a Lai Siangtho nget um lo ka hih man hi zaw in ah. Den a i cih tak a, a lamadaw khawng zong nakpi tak kikhawmkhawm ngei ka hih manin ah, gupna thu khawng a gen zong tamveipi za, Pasian thu zong tamveipi za, a Lai Siangtho um lo ngiat ka hih man a, kei a ka bilsuah a lut lo hi. In tua ciangin ah Pasian thu ka deih pen bang hiam cih leh i labu sungah, aw, ai hiang ka uppa ka thei a cih pen ka lungsim hong suak lian bilbel in ah tua pen ka la ngaihsak mahmah khat hi cih ta. Tua bangin ah, hiah Siamah Ngaih Liante hi ta leh, Siamah Cing Siante hi khawng hi ta leh, laibu tuamtuam mah zong lesson hong pia pia in ah tuate zong ka sim manman a sim in ah nakpi takin Pasian tungah ka lungsim ka ngaihsutnate nak thuk lutin Pasian ka muanna ka suanna thuk semsem hi cih tua gen nuam ing ei. Biakna vai a maw. Lungdam. Tuna, Tedim zato ah kum 18 cih venvan maw. Ina, siavuan lakah zong nang a sawt pen hi mai lo ding hi, Tedim zato ah sem. Tedim zato tangthu pen nang tel mahmah dih nete, kum 18 sungah maw, nop na sak mahmahna ahi zongin, na tuahkhak thute ahi zongin, gendop amah le cil bawl loin ko khangthakte theih dihna hong gen a. Tua khit ciangin ah tawpna thugen dih le thungetna, thupha piak dihna Reverend Tuan Khen Pau ci ven, Sia Pau in ah hong hihsak thei diam aw, na na kiging khol le maw tawpna in ah Doctor Kap Tedim zato ah kum 18 bang sem maw kaih ciang i zato tangthu khawng ei theih dia kilawm de maw hong gen leh cih Jesu min tawh muak leuleu vang ei. Lungdam ei. Tedim zato ah kum 18 sem kaih manin ah Zomi siavuan teng lakah zong sawtvei a sem penpen pa hi kituat pah lel ing. Tua ahih manin ah i gam lile zong sem kaih manin ah nop ka sakna zong tampi om in ah, bangbang ta leh i theih zah ciang tawh i deihsak zong tampi om. Tuate Kawl siavuan zong tampi tak hong pai in ah kilaih lel ahih manin kei pen a kilaih i ngei lo kum 18 sung om hi in ah, amau siavuante le thau siavuante zong a thaktak a thak hong tung den ahih manin Tedim zatopi ah inntekpi taktak zong suak in ah, khat veivei zong siavuanpite om lo, khat veivei siavuan dang om lo, kei bek nangawn ah Tedim zatopi ah ka ngak hun pen om zelzel hi cih pen tua i Tedim zatopi thu masa in ah gen nuam ing ei. In tua bek tham lo in ah zato sungah a tawpna ciangin ka lungsim ah ka gen nop mahmah le i Tedim zatopi a ding tangthu zong ahi ding khat zong hi in cin ah, Tedim ka pai teh tua zato nuai tengah deih takin ah tua kumpi thak ten ci ding hia, kote in palakha ten maw i gam thei keng a deih ta, phung hoih tak a Khalkha nu hun ciangin ah hong ciangsak in ah, zato nuai teng phung teng etlawm taka ka hih ciang nakpi takin ah ka lungdam a, ka lungsim khat ah hong suak ka bang thu khat bang om hiam cih leh, Tedim ka om sung mah in ah, nidang i cih bangin kei lah a siavuanpi pen ka hih loh hang, siavuanpi ten zong inntek pa mah hong ci pian mah in ah ka lawmten zong a vai khempeuh zong kuppih mahmah bilbel khat dinmun ah om kha ka hih man Topa tungah zong ka lungdam ei. In tua hi in ah bangbang ta leh ulian lamte in ah zato nuai phei teng inn mun hawm ding in ah vaihawmna pen a lamdang zong ka sak ah, a ko pen a thau lan ji sem a thu, a thu kankan nong kikong thu pen nong kipokpok kipokpok, ulian ten ah zato nuai huang teng hawm sawm hi ci in ah hong kiko ko in ah hong kiko ten zong a keimah a inntek siavuan hi mawk ka hih ciang kei tung mahmah zong thu hong tung ka tuang tuntun te i kankuat nop hang zong lai kihawm lah hi lo, thu kiging bek hi mawk ahih ma kankuatna ding zong om cih bang zong hi tuan lo. Ahi hang a tawpna teh 86 kum in ah Doctor Saw Tan Tho hun lai in khatvei tua bang hun a kihiam thei keng in ah phung dungdung ah dai a kikaisa dimdiam zato huang om hi in ah tua teng pen amau hong khinto e, amau deih ciang khinto in ah hong khinto teh ka zato sung pan uh a ka vuanthan teng khempeuh man gen a tua ciang va delh ngeingai in ah kitawng ngeingai mah hi ung ei ka cih ciang a ko zong ahi hi peuh, bangmah a va kankan hi lo. Ka vuanthan bup uh a neu pan, neu pen pa lian pen dong mah a lungkim lo in delh in va kitawng ngeingai. Tua pen 86 kum hi. In tua zawh teh tawlkhat zong bangmah dai in ah dai ci bang a lai kihawm hi lo mawk a, kitot ciang mah tawh kitawng in thu a manman teng tawh 87 kum ciang in ah khatvei amau hong kipan kik in ah i nung theih teh grant a kipia khin dimdiam nai, amau grant teng pen a mi min tek tawh grant a kipia dimdiam in ah, tua pen amau mun tek lian amau hong la amau khuam tek dai hi a khuam phut ding a, singkhuah bang ciam aw si molh tawh hei tawh bang tong kuan ngeingai leuleu ciang a i vuanthan teng mah in ah i lawm teng pai hi lo maw ciang kiko ngeingai leuleu in delh ngeingai leuleu in ah kitot cih tak mah in ah kitawng mai ung. In tua laitak bangin ah Sia Sing Khua Mang te tapa Awn Kap te khawng bangin tup bang na thuak kei in ah ulian khat in na tum cih khawng om in ah Tua teng tawh Sia Sing Khua Mang pen mat dan ding a om pen, den a ka gen mah bangin ah, Sia Sing Khua Mang mat sawm hi cih pen thu bang kipuak zel hi, lamdang ka sak pen. Sia Sing Khua Mang mat sawm hi ci mawk ahih ciang, tua hi leh, tua ka gen nop khat ah, tua 87 kum taktak le lo ciang Sia Ten Mong La thi in ah Sia Ung Mu pen tawm khat ah neu cik, uliante tawh, vaihawmte tawh na kigul uh hiam, lawmpa Kheson Lip tawh na pai in ah, Doctor Khen Su le tau siavuan khat, tavuan khan om in ah, ko gel bek om e. Tua laitak ah tua thupia ngaihte, Doctor Khen Su te pawl in ah, kei Sia Kap, nang inntek hi cin no gam hi in ah, nangma ngaihsut bangbang hi, nangma deih bangbang hi, nang a hi bang ciam ci in ah, nak deih bangbang kong panpih ding hi ci in ah, tua tawh hi in ah, a bangbang ta le hih laitak ah i phual pen hi thei sa mahmah buang kei ing cih pen keima gen bek tham lo in ah, tua ciang ka gen ding khat ah, a hu liau ka zak lim in zong Sia Ten Mong Lat kiangah hih bang za ve hangin Sia, bangbangte ahi zongin ah, ei pen ciam a i thanahte in ah i panpih kei leh, eimau in i panpih kei leh i mipi sung pan kilungkim lo hi, thu tampi ging khin ahi maw Sia, na ngaihsut ding cih pen Sia Ten Mong Lat kiangah zong keimah in ah khatvei kha kam in ah gen khin zo ing. Tua teng tawh hun taktakte ken lam dak tua ci hua lam pan ah hihte lawm pan lit ziau in ah Sia Doctor Khen Su na ap ziau dan hi. Tua va ap ziaute ko gel hi in ah hong hih ciang a, Sia Sing Khua Mang pen tua zak ciang a, a zan a zan a Doctor Khen Su tawh bang ci dia ci ke, movement order thuh ning in ah, a zan zan taisak ning ci in ah, Sia Ung Ne Mi keisa, Wanji Thana do ku dai tim pia yan si lut di ci in ah, movement order tawh a zan a zan mah movement order bawlsak in ah kipaisak. Tua pen Sia Sing Khua Mang i kan dah hi. Tua hi kei leh a man ding lian ah a kipaisak hi in ah, tua pen tua banah tua thu a pian ciang a, hih gam makaipi teng i thu vaihawmna hi maw, ka hih man ah thu na la teng koi cih ding ci in ah, deihtak a Cina teng khempeuh Doctor Khen Su tawh ko gel in, gel, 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 gel in ah, kei Kawlpi pai in, Kawlpi Cina zung pan ken sik khak sa ci in ah, U Ni Wen tungah ahi zongin Chiangmai i Wanji ah, tuate Chiangmai i Nian Chote tungah cih bangin ah, sik khak sa ci in ah, keimah kudai in Kawlpi ah sik khak sa ding. Kawlpi bang tua i takin ka tuatte ka sik khak zum uh pen tua laitakin tua Chiang sa tau saite mai teng hi vo, tua lai mun in ah kei ve sa dai pen tua bang sik khak sa ci in ah, tua bangin ah om in ah, tua bang teng tawh a nungah thu tampi tak, la tampi tak om e. Hong mawhsak zong om in teh, hong khialsak zong om in teh, ahi zongin ah ken bel kei ngaihsutna, aw, Tedim zatopi mun le mual teng a kip nadingin Topa'n kei hong zang bilbel hi ta maw ci in ah Topa tungah zong ka lungdam hi. Tua hi man ka muh, a munte ka muh ciangin ah nakpi takin ah kei ka lung a kim mahmah hi in ah, tua teng tawh a kibuai toto pen a tawpna ciangin ah tua Naingandaw Kawngsi ngiat panin tua Engra a kipiasa teng na phiat teng un ci in ah a meng hong pai takteh lungkim huai takin ah, zato huang tu dong ciang mah a kip hi cih pen a tangthu a i theih dingin ah deihsa ing. Doctor Khen Su mahmah in pen nakpi takin hong panpihna hangin zong ka lungdam hi. Tua laitakin pen ka gen nop khat ah i gam ah pen Sahtong Lungte mah tua hun laitakin Sahtong Lungte i sepna pen a luai tong sa muh pian teng khawng mah a dih ka, tua lai in ah Tedim ah pen Sahtong Lungte a kha bang a hong giak thei pian liang hi in ah, mai cih khawngte tua i tak thupi nai lo ve. In a hiang Sahtong Lungte a pen tua luai tong sa muh teng pian dan ai tam amau tawh kisai khol lo i tam tua ciangin ah, mai te Kawnet a cih khat hi vo, kua mi hiam zong dong kei veng, tua pawng tai kei ka ci in ah hong dong e, Doctor Khen Su tawh ko kiangah a thu a la teng hoih tak hong dong in ah, aman deih tak a a sian a khan kei ahi ciang a, tua zip 88 a na kiteng zawh ciang a, Colonel Khen Za Mung te a sep ma, Pu Muzi, no, min mang khen khat in ah hong pai in ah, tua amah uh ka thah se mai ciang a, tua hong en, tua hong en in ah, na vai na buai buai dan teng uh koi teng hi a cin, a hi teng hi ci a ka lau le. Kei na wata ka sep sung i ven hi thu hong tung in a mi teng ka sim kua tengin bang ci tawh kihuang hi mawk hi dia maw ci a ka et leh tu deuh di ve phit de. Cin ka nui ngeingai uh ci pongin a hia tua teng mah tawh bangbang tei ta leh, hi na a tung na khat le khat i ngaihsutna zong kibang lo hi e. Mate i ngaihsutna zong kibang lo hi. In kikum dimdiam ina hi ina hi leng zong la a hoih zong veve ven cin ahi zong bangbang tei ta leh zato pen ko ngaihsutna min zato ne mi ding zato a dingin lu ina zato a ding i lak pen kilawmsa lo ngiat ka hih manun, nakpi takin ka pang uh a ka panna uh pen Topan thupha hong pia ina ka tuattuatte tawpna Tedim ah kum sawtpi ka om pen, Topa ina ahi ding mah zong dei tam cina ngaihsun ing. A nunung bang ciangin ah Siapi Pau Khuak dita a dun zibu pa tawh ka kimuh bang ciang gente ka tang le kap na piangsak in cina kam tong kisawl zel ina a hiang a khialhna bang a om hi a lai tong ten veva i ngaihsun kei le ka cih le a lai ta long ten lo a ci a man ve a thu tel peuh mai ciang a maw. In kei tu a sia tua pen Siapi Pau Dun a ngiat in Sia Pau Khuak ngiat in kei tu ang gen kikna hi na a lamdang takin a hi na amah ci takin a dita uh ka ta dita a dun zi wa sep la hi na a man la lo ngiat hi. In tua bek tham lo in tua laitaka, Pine Kawng Siu ka ta se Bumuzi Son Kha Vum le amah in amah gen in la het lo se ahi ciang a amah na tel mahmah in a Bumuzi Son Kha Vum bangin zong hi pen ka Tedim sang ka lai pek a amah mun ciang a om hi vaw cin a amah na tel mahmah in a in tu dong ciang mah amah ngaihsutna a hawmte na ngaihsutna bel grant nei lo hi a cihna hi na grant bel kinei lo in a hia Tedimte i ciama i wonjitana i zan pong wai tawh sum tawh te hoih ta dai a kikaisak hin sensa kimkhat thupiak in tu dong belai le a grant uh hi a um lo zong tel khang in a hia ne na kong si pana a hi a meng tawh tua grant teng phiat ngiat a hoih ta kip mahmah khin ta hi ci pen tua gen nuam ing ei. In hi tu kisai ina ka gen nop pongah tua vai ka buai bo ciang a tua ka kankan le tua Dr. Pau Lam Thawn te i pu suak ve Pu Thual Neng ina zato a ding ina inn khat na hlu ngei hi tuak ina tun bel om nawn kei ven tua pen Thual Neng Ward ci khat zong an om ngei ci khong ci bang ina tu tuak bel ka nung phawkphawk uh bel om ina bangbang ahi zong photphot ina tuni ciang zato huang pen kip ngiat ina a om pen nakpi tak ina ka lungdam hi. Tua muna ding zong bangbang ahi zong ina khat de khat de kimuh khelhna zong om lo kithei khelhna om lo ding ina ngaihsun leling in khat le khat a ding zong hoih a sak loh zong tampi om thei mah in cin ahi hang ina Topa hoih a sak penpen ina Topa nong zan a Topa zat mun ina kam khak pen nakpi tak ina ka lungdam ki angtang mahmah ling cih pen tua hong pulak nuam ing ei. In tu nung ina ka gen nop pak la Dr. Khen Su i pen a tanu nu Falam ah skin specialist tawh tung ina tua kha nikum diak khawng e tum a sawn nai kei 2023 kum hi tua ina hong pai lai ina sia i zato huang mah ci gen gen kei ina a hun ngah le te vai vai en to le hoih ding lo ka ci le mah la hun ngah lo ina en to khang ina tua Khen Su zong ina tu dong ciang mah ka kiho tu te tua vai mah gen gen ina ina om lai hi ung ci tua ke pulang ning ei zato vai bel tua teng hi pok kei ka gen ding. Kei ka lai ke mawk ve na phone tawh lut kuaukuau ing ina ka aw kizam hiam? Kizam ah, kizam ah. Tua le ei teng pan ina tawpna thu i ngetsak ma ina Zoom hong lut tena siavuanpa tunga dot nop maw? Khat tek dong ni ina Sia Kop nang pan aw ken ka Zoom hong lut kik ning e Sia Kop nang siavuanpa tunga dot nop om le na na pan aw a banban in na na dong ko. Ale, ale, lungdam ei le, lungdam ei le, siamah. Tuni hun pha, ya, siapate, doctor pate, nupa tawh i zat khop theih lungdam ina. I dan hun pha ngah mengmeng ding haksa maw. In Zoom tungtawn pan kimu thei ol takin ah kimu thei i hih manin ah Topa hehpihna phat hang in ah, Doctor pa i zong in ah, Sia Nuai zong in ah, Doctor Nuai zong in ah hong gente i ngaih tak ciangin ah kei bangbang dotna sangin ah tha ka ngah mahmahna tampi tak mu zaw ing in ah, Pasian in ah hih ciang dong a tun toh mah ding hi uh hi ei cih khawng phawk kha hang maw. Innkuan sung kimakaih dan ahi zongin ah, sikan neih dan ahi zongin ah, mi tawh kibang lo in ah tuampian deuh khat in ah, innkuan sung kipattah dan cihte khawng, den a sia Doctor nu in gente khawng zong ngaih tak ciangin ah ko khangno lai, khangno lai, khangno lai mailam tam, a khangno lai kei a ding bangin ah zong tampi tak pilna hong guan mahmah maw cih khawng, innkuan kimakaih zia cih khawng tampi tak hong phawksak in lungdam mahmah cih leh, Doctor Pau bang pen bel ei Tedim kampaute a dingin ah ha siavuan masa penpen ahihna tawh kizui in ah, amah den a gen dan bang hi leh ha siavuan a sep lai, a sep cil lai lam pen bel thu um hi nai lo maw taw sia, Doctor mate, tha kap hi nai lo in ah, lai sang khawng kah toto in ah, tua tungtawn a hi to in, Lai Siangtho pen bang pen um lo. Pasian thu bel um in a pi neng Lai Siangtho pen a mipilte gelh cih ciang khawng a na um cih dan khawng ahi zongin ah, a na sang maw, Lai Siangtho sinsin, a sin, Lai Siangtho sang bang kah toto ciangin ah a thuk zaw in ah hong tel to in hong thei to in ah Pasian humop taktak, Pasian i kammal taktak hi cih khawng sang thei to ciangin ah Jesu in pal gumpa sang to cihte khawng ahi zongin ah thupi sa mahmah ing. In ah tua tungtawn in ah zong pen bel, ya, Doctor nu zong thupi ka sakna mahmahna den a comment khawng a zong gelh kha ing in ah, innkuan sung makaihna te ah a diak in ah tate gup ngah nading in ah, vei cih tak a vei hum khulseih khawng neihsak cih khawng thupi sa peuhmah ing kei bang, a neih tak hi mawk mah ei. Leitung ah tawmvei sungin nuntak hun sungin a khantawn a dingin ah thupi taktak mah ei tua bel cih khat phawk kha ing maw. A pawlpi bup khawng khulseih khawng bel zang ei viangin hum khulseih cih lian bel, nidang in ah no hun lai bang hi leh om ngei na khet lo ding ahi ve leh, tu hun ciang bel tawmtawm kiza pian ta na pian maw. Na hun lai om het lo ding, tau tawm mahmah ding ci ni. Tua zah dong a tate a dingin ah, Pasian thu tawh gupkhiatna thu a theih nading uh, a san nading, Jesu in pal gum a san nading uh cih dan deihsakna tak tawh, pattahna ahi zongin ah, tua ciang lai sang kahnate ah zong, limtak mah a homework khawng bawlpih ahi zongin ah hilh, lai hilh pah lian cihte khawng, lai a sim uh ciangin a tutpih lian cihte khawng nong gen tuh te bel nakpi takin ah thupi sa peuhmah ing. Tua dan in a kimakaih peuhmah leng innkuan tek pen i Zomi sungah, mawia hi dan khawng in a kitelkhialhna vingvungna cih khawng, haigawpna cih khawng bel om het kente cih khawng phawk kha ing maw. No innkuan dan khawng in ah innkuan kim in a kimakaih zo hi peuhmah leng i Zogam sung, Zomite sung, i minam sung bel nopcih taka nuam ding hi cih khawng no tungtawn in a tha tampi ka ngah kha ing. A diakin a ko innkuan a dingin a zong tampi tak, mailam ah cin tohtoh ding maw, sin tohtoh ding thu tampi tak omsa ing. In a tua ciang lamdang ah bang hiam cih leh tua no unau sung diakdiak a bang pen bel doctor thum bang om cih hi mawk in maw. Doctor thum bang hong piangkhia cih mawk in ah, tua ciang a tua tungtawn in ah nu le pa, no nu le pa ten ah, koici dan in ah hong pan ta a, koici ciang amau ten ah hong support hi, hong huh zo hiam? Doctor dong na tun nading cih khat maw. Siapa Doctor Kap tua dong nuam peuhmah ing. Hang in ah no hun lai in ah, khua, Sezang khua zong, tu lai bang lo mah tua khantohna, kikhangtohna het lo ding ahih ciang a, in a nu le pa teng hong panpuna uh, nu le pa teng huhna uh, hong panpihna uh, koici bang ciang om hiam? Doctor thum thum na unau sung pan na piankhiatna uh bang hang hi ding hiam cih khat, Doctor Kap dong nuam ing ei le lungdam mahmah ei. Topa in ah thupha hong pia semsem a, hong khansau ngiat un cih, tua thupha hong paih nuam ing ei. Lungdam ei. Amen. Lungdam ei. A tawpna bel ah Pasian cih sim loh bangmah omsak kei mah ing. I nuntakna et ciangin ah ngiam cih tak tun zong i san khol lo a, tua laitakin ah ngiam cih tak mah a kingiam hi. Ahi zongin ah ko bangkua sungah ka pu pen piantitna pai in ah, piantit a man bel ka pu in bel Pau Cin Hau lai na thei in nong ahi ve. Amah hun laitak a, amah Pau Cin Hau lai thei tawh piantitna pai teh, amah zong a lawm le gual la zong kipelsak nuam pian ahi tam maw. In ka pu in a genna ah lawmte lakah ka kipilsak pian le ka lawmten nang na pilna bang ei a hong ci in, ka pilna ka gen ding pen Pau Cin Hau lai thei hi lel in ah, a dang om lo in ah, tua hi teh pilna pen ka pu in ah a pute dang gen bang hiam cih leh laitan tawh kiteh hi. Tan khat na theih leh, na kah leh, na on leh, na pilna tan khat hi ding a, tan 10 na on leh pilna tan 10 hi ding hi. Lai sim un, laitan nei loin pil kici thei lo hi ci pen ka pu in ah a piantit paina panin tua thu hoih khat om kha hi. Tua mah bangin ah a tute a tate tung pan ah deihsak mahmah a, in ka pano khat a zong bang pantah na pian a hangin ah Pasian in ah geelna hi tam, tan 6 ka tun teh si in, kei pa bel Japan gal khawng teng tawh laklawh khat a, laklawh a khawl in a ban zom thei lo cih dan hi in ah, a tute kiang pan ah hong panpih mahmah hi ci. In kei bang ka sangkah ka neu lai in ah, ka lawmte sangkah, ka sangkahpih nih le thum ka tanpihte pen hong tawp tek, tawp ding ka sawm le ka pu in bel ciangmam tawh hong hawl hi ta sa, tawp thei lo ding ci a, tua a dong ciangin ah ka pu hong hawlkhia hi, lai sim dingin ah sangkah ding deihsak mahmah hi. Tua hi ciangin ah ka pu tung panin ah i piantit paina i gah mah zong hi mai lo ding hiam cih pen ka lungsim ah om. Bang hiam cih leh den a i cih takin ah i Zomi sungah en bup leh zong pilna i khuamuh cilna pen piantit pan hi a, tua ciangin i Kawlgam ah i tu i tate teng pen, i pu i pate teng pen galkap sung na lut in ah, galkap sung panin ah Kawlpau, Kawllai i theih lawh a, in tua pen i khuamuhna khat hi, kei muhna maw, tua i khuamuhna thum leuleu pen i ka muh nakpi tak hoih loh ciangin mun tuamtuam ah pai a, tun leitung mun tuamtuam ah pai a, leitung bup in ah i mit hong vaksak nadingin ah Topa na khempeuh hong gelgel hi ci-in ah ngaihsun in, tua hi ciang Topa hong piak i pilnate, i khuamuhnate i zatkhialh loh ding bek thupi in ah, tua in ah ko a dingin piantit a ka paina uh, piantit paina i a mong khat panin ah a nak kipan hi ung cih tua ngen nuam ing ei. Tuate kisai lo takin ah den ah ka innkuanpih nu tawh kihona, ko hun lai in ah ka tan li kum in mate, ko van gen ngei khol ken tawh ka gen nop mawkmawk ka ti. Ka tan li kum in ah, tan li pen kumpi laivuan board tawh kipi hi in ah, mi question paper i a langah Kawllai sim loh a langah Zolai tawh om hi. Zolai tawh Pathawi, Tamai khawng, Ganan khawng kiphi thei hi. Ko hun lai tua pen bang dah a dong ciang kizang suak hiam thei het kei veng in ah. Tua hi ciang a yang ko bel ka sang uh a, tua hi in Tedim sang pan a, ka tan li kum in ka cih hang Tedim sang pan a sin deng mah kisin ahih man a, Kawllai tawh sin ung in, Zolai bel tawh phi sam kei ung in. A hiang Zolai tawh kiphi thei hun tua lai ciangin om hi cih pen khangnote in ah theih ding khat tua deih dihdih lai zang i tua gen nong pak ing ei. Ka lungdam ei. Lungdam mahmah ei le, tha tha. Lungdam ei. Vanpi nu. Bang e. Vanpi nu thunot nop om dia, Lianpu, Sia Pau, thunot nop tuamtuam om dia, kei ka phone tawh hi na, na vek vuang mu lo. Ka lai hong kia. A lam. Om mai. Kei, Tedim pan hi na tu laitak. Ken dong nuam mai. Sia Pa zong. Ken dong masa ning le Sia Pa. Aw, le, le, ngai, ngai. I lai hoih thei lo luai na. Kituh ngeingai e. Ken thangah peuhmah ing ei, Sia Pa tuni nong gen maw, Sia Wan Pa tuni nong gente. Thangah peuhmah ing ina, nunga Nipi ni birthday an ka nekna uh nang pen kum 70 le kum 5 ci, siama nung pen kum 70 ci maw. Hi na. Tun thu nong gen uh cianga na mit uh ahi zong, na bil uh ahi zong, mate na ayong uh ahi zong maw, hoih sitset lai e. Hoih sitset lai na. Hih tawh kisai ah no cidam nading nek le dawn khawng bangci laihsa deuh na hi vua cih khawng e maw, tua thei nuam ing. Ka ci ciang 75, 70 tawh kilawm lo na nung thugen dan uh maw, khangno mah tawh kibang lai. Tua thei nuam ing khat. Tuate siavuanpa pen ha siavuan ahih cianga ha tawh kisai in bangci in ka yuhsaih deuh un cih khawng mate nong deihsak a om tam cih tuate gel dong nuam ing ei. Lungdam ei, kong lut khak. Amen. Good question. Nakpi takin ah ka lungdam ei. In a tawpna khansauna bel ahih leh Pasian i piak sim lo a dang min om kei ing. Ahi zong ei kiangah hih theih ding pen ken pen koi pan ah a siavuan sangin ah ten khat sangah kha ka hiam cih leh ka le khen zamung siamah Go, Niang Za Go. Niang Za Go. Niang Za Go. Tedim ah CMBC a kom ngeingai laitak uh in ah, Colonel pa a papi hong ci in ah, na papi no bang, piano bang le vang no ka ci uh leh, siamah Niang Za Go, Niang Za Go in ah, ka papi in maw, ei piak bang i vaimim cin bang i piak teh a khut tawh, mate a khut tawh hih bangin tawi teh a gik a tam lo tam maw, a tawm lo tam maw, ci mawk e. Tua ciang Colonel pa tun kum 100 val bang a nuntak mah bangin a nekna mawk nek het lo cih khat pen, tua teng khansa khat pen kei bang a siavuan sang tua lam pan zong lettuih a phial ding tua pen mu ing. Tua mah bangin tuni dong ciang Pasian hehpihna tawh an ka nek teh, an nek pen guai kham masak om hi ei, i phawk ding a. I kham masak zawh teh ni thuah lai leng a gei a zah mah kigai lai. Ahi hang tua in khawl lian le hang lah kial nawn khol lo cih khat om in ah, tua kham masak tawh zong sat dih pen kei ka hanciam in tu dong ciang mah zong kham masak ta tawh. A nek bang e kuang ai le kuang khat na a kik hi nawn lo tua pen ka paina pen kei hih theihna ahi hang a tua khempeuh bel damna taktak hi khin tuan sam in om keng Pasian hi mai. In leicin khan hong bang lak ni hoih mahmah in kei a thadah pian pawl ding in ah, an nek lam a bel tua tawh hih thei zo ing in ah, tua hi ding teh. Tua le ha tawh kisai bel ahih leh tampi tak kigen gen in ah, ahi zongin kei ka gen nop diakdiak bel i gam sungah kei om sungin ka et ciang kei kiangah pen ei milak vive a sem kha ka hih mana, pianmen ka tuat ciangin mihing 10 hong kilah leh numei sagih in pasal thum pian nong pian paisa in kei ka tuattuat te maw. Tua ciang numeite mah a sia zaw maw, numeite in a hoih zaw maw cih bel tua bel a hang tel keng in ah. In ahi zongin ah bangbang te tua bel a thuak kong gen pong in tua bang hangin ci zong ken zong gen thei tuan keng in ah. In ahi zongin a thupi penpen pen, a diakdiak in ah mihing pen a diakdiak in numeite bang no zingsang sim mai phiat in tanakha nuh in ah ci khawng e, mai khawng i et ciangin ah bangbang te ta leh khatvei na mai uh na zut sim un mah tawh, na mai uh mai i phiat simin lim lang et simin i kam sung mah zong khatvei kam kai in ah bangteng a hoih lo a lamdang om hiam cih pen ei le in a masa in ah mu masa in ah tua i ken amau siavuan dangte in bel le kha guk sim a check up pai ding cih khawng bel kigen gen in ah a hoih hi ang le tui a ding a baih lo baih vanin tua bangin a lamdang om hiam cih pen ei le i kicheck ngetnget a, a lamdang om leh lah pat ding tua pen ei lampang in ah tua thupi sa ing. Tua mah bangin ah tua ciangin ah i neu lai na theihtheih sa zong i sa in ah i neu lai sawsaw thah tua taih cin tun beh sawsaw thah tua taih sangin ah lup ding a an hanawt ding le zingsang pen a sawsaw thah tua taih lo ding a sawsaw a i tah zawh teh i breakfast zawh ciang a i nek pat ding pen tua hanawt pat ding maw, hanawt pat ding, breakfast zawh ciang a hanawt pat. Nitak i lup ding pen bang hiam cih leh lup ding, zing khawng lai na sawsaw thah tua taih la i cih lai pen zingsang i thawh tak ciang hanawt tua teh an ne, zing an ne, sun an ne, nitak an ne, tua teh lum a zing ciang hi na i an nek pen nai 20 le nai 4 sung kam suk koi ci ve maw. Tua i ciang tua ahih dan pen ahih leh nitak i lup ding ciang a i nek pen sun a khempeuh i nek pen khempeuh siangsak in ah zan a siangtho takin ah koih in ah, mate, zingsangte hih kik ahih manin nakpi a langtang, a langval bang tampi takin phatuam hi cih pen, tua nakpi tak ei hih theih pak ding tua pen thupi sa ing cih tua hi mah ei. Lungdam ei, siama nu ne. Tua khat pen tua lai ngei. Haza pen thupi mahmah in haza pen zatui tua fluoride ti khat, zatui khat a pa hi na. Tua fluoride pen, tua ha i nawtte hi thei le minute 2 peuhmah bang sawt le a fluoride action om ding hi cih mana hi zualzual a nawt het lo a, tuate a sung a pua kim taka nawt a dam taka hi ciat ding le tua pen tuate i nek i kam khuah ha nawt nai zah zawh ciangin i kam zong khuah pau khol lo a, tua fluoride tua tawm vei diah khot ding pen tua thupi mahmah ding hi ci. Tua ciangin tuate ha nawt in pau bang a han ni khawng a nawt khak ding la ve. A han ni khawng nawt ngei bel hi leng sisan hi ei. Tua hi ciang ha ni ngiat mah pan i ha nawtna pen ha ni tungah bulh masa in ah tua pan ah i ha lamah mate, ha ni a kilem lo ding lamah i ha ni zong tawh nawt khawm ngekngek ding pen thupi mahmah. Tua hi kei le i ha ni ngiat hong dahna le i ha ni ngiat pan ah meima in ah i ha ni ngiat pan ah ha damdam a, ha a heng kei phial zong a ha ni dam loh man a ha dangdam a hong tolhtolh khia thei mawk hi cih tua teng ang gen nuam ing ei, ka lungdam ei. Lungdam peuhmah ei. Sia Pau. Na om lai na, om lai mai. Sia Pau nang di. Lai ngei. Lai le lungdam ei le. Hun hi dan Sia Pa tawh hun phai ngah theih manin a lungdam peuhmah ei. Kei pen Sia Pa lap del lap ting a le hang kei Sia Pa thu bel na na za za in a, dena thugen, zato huam vai thu kisai tawm khat dong nuam ing. Tua khit teh kei hong kimeiset pak le, tu laitak TBC E&M director hi na, khangno mahmah lai khat hi mate tua hi na, no teng pen, ci mai leng siamah Don Ngaih Lian i cih pen, ka nute in a hong gengen, mate nidang a hun khenna thu a gengen, nidang a phai leng a pai suk zel, manu tua nau i thu mate nidang a Pasian na nasepnate uh, tuate kong zakzak hi dah, i bel kithuah khak nam ngei lo. Na nu le pa zong, a min zaza. Bang e? Na nu le na pa kua? Ka nu le ka pa bel thei van lo mai thei ci mai ning, kum tawm lai ci mai ning, ka pa pen Thang Do Lian maw, ka nu pen Cin Thawm Lian. Ka pu bel thei zaw ding na lo, Sia Pa in zong thei mai thei, Zen Khan Cin hi maw, amah bel a thei lo om kei mai in cin a. Zen Khan Cin. Phaileng maw no? Amah. Phaileng. Thei lo. Hi na, amah pen ka nu i pa hi. Tua hi no zong amah hong thei mahmah ci mai ning, ken zong no i kimuh khak le amah hong thei ni le maw, no madawk na kha ni. Tute sin pan kithei ta. Ni dan a i kimuh theihna pi tak lungdam hi na, Sia Pa bang zong tuni zong dot theih ding Tedim thu tawh kisai bang tampi tak tel ding lam ne ning, ka dot nop khat ci mai ni na. Dena Sia Pa na na gen huang vai pen, Tedim zato huang tua bang a sehsat a kihawm ding a, a kisawm laitak a mun a mual koi teng san gen te nan tua no sep laitak bang hi le OPD lui ci mai ni, tua mawng kung khawng om ven maw Sia. Tua i a khang kuam teng maw, a sak khawng zong pa mang maw, a koi ciang tua la student a, a grant khawng hawm a koi ciang sawm hiam ci khat le. Nidang a tua zato huang ci mai ni na, tua zato nuai lung phei bang hi le thana pai ni na cu cawi a cia kigelh bel ka neu lai a, Kam Hau tua pi kha bawlung sui en ding khawng ka pai ciang a sim kha ngei a, a khiatna zong thei lo a, a lai mal lot ngai thana pai ni na cu cawi a ci khawng a kigelh khawng om in. In, tua khong dot nop bel a tua lian ah a huang a mun a mual pen a koi teng san lian teng hi a, a zato huang khempeuh maw ci zong mate sia tua khat hong dawm dong nuam zangin maw ka cih te. A hi dan vai zong mang sia khiat ciang bek hi lo in ah, Sia Pa, Sia Pa bek a gen in ah tua kim tua kim teng hi cih mate ko khangthak teng ka na theih ding uh thu khat zong suak ai te maw tua khat. A zato huang kisehsat teh a koi a mun a mual teng tua bang a kisawm hiam cih khat tua khat thei nuam bek in ah ti na tawh. Huh tu ta ding zong maw tua. Zato huang pen amau, ko kia a laitak bel hong pai lo hi mawk in maw. Amau bel dai khawng kaih to teh tua zato OPD mai a mawng kung bel cian lai sam. Zato lam dungdung khempeuh, Thangkhup, Pakhup, Thangkhupte kahtohna lampi pan a kipan lam to a bat pen a khak pei tan pei suak in a mong dong, zato lampi dung khempeuh teng a vek in a pa mang ka hi ci. Sia Khai Suante inn mong dong. Tua ko bang hi la ka miu ma in Sia Khai Suante inn gei a tun nong na put na no nong thei ban tam thei lo. Sia Khai Suante inn gei a that in that thum maw. Tua zong ko ai ve. Ko bel ko lei tawh tan a ka ten uh hang in a ka inn uh pen tua miu ma om hi in ko om lo bek hi in a mi ka sak ka hui. Tua dung phei khempeuh tua pen maw tua hi le. Tua mong khempeuh vek in a pa hi. Tua le. Oh, sorry, sorry. Sia Pau gen. Siapate amau a om lai vua tua Lawibual zin zong no i nong vaihawm dan uh. Ia le koi dan a le ken tel lo e. Lawibual zi vilvel vel hong gen leng. Tua akasa zung lam dinga. Akasa zung lam dinga vai a ngom tak cianga tua akasa zung dingin a panet ciah ding cina Kawl phungzi khat tawh thana saida a ci ke teng tawh mawata ukatha pate tong samina kei pen Dr. Pau Cin En te i te ung mu a sep lai ina ama ngap loin ama tanga kei ung paisak e kei se ung mu tanga pai. Ina tua i takina ukatha pa pen Buzi Men Awng hi. Buzi Men Awng tawh pel khat vei Zozang ama pai khawm ngei ka i man tawm kizian ni pian khin ina. Tua omit cia khit zawh cianga kei man Buzi pa Men Awng kia Buzi aw, kei ka ngaihsut teh hih akasa zung pen hih ciang hi a, hih lam gei teng pen val lel dei ciang hih tengah zitan khat hih thei lehang, hih akasa zung lah nawngkaisak lo ding, zi lah a vah khat piang ding hi in hoih sa veng aw ka cih leh Buite nong ki hu de kong de ke sia ve ukatha lo lai sia meng tho lian ke ukatha suak le sak lo i tua hi e. Ni khat thu a ukatha sa ngai ngai. Tua na kang tum mawk kena ke ka lungbang nuam ke. Kial khai ciang a tua dong. Bai dong. Ke bang a bang dia hi za te di ma ding a mi manpha khat mun dang a tai a te di ma teng suak lo hiam a ci pawl hi nge ke bang maw. Pawl a pai suk ke hiam. A te dim khawm suak hen lang lum suak lo hiam cia. Ong cia kik nuam to ma ngei sia. Cia lungdam ai keu kha maw, kuman phat. Lungdam ai, lungdam ai, lungdam ai. Tua hi leh tua no omna lui nuai ah no nuai lian ah lampi khawng a zong inn kilam sawm ahi a. Ko hun lai ciang lianin tua vai thu om kei vilvel he. Ko kei om lai ciang ciangin maw. Tua ciangin ah tua Doctor Kam, tua lampi pen kiphiat ding ah Doctor Kam Cin Dal te inn mai a pen kito, a kito thak khat om maw. Tua zat sawm dan ahi a, lampi nih na om ei ve ka ciah khat. Sibuk nuai ah lampi pan ah zato lam paina lam kito ei ve. Aw, a Sibuk thak kilam ahih ciang a tua ding hin cia. Ka cih ciang a lampi tung ah inn kilam sawm a tua lampi pen kibawl thak hiam a ci nuam. Thei het kei ngei tua thei kei mai. Lungdam e, a dang e, Lianpu, Sianmuang. Tua hi leh i hun zong ong sau deuh dau ta in ah. Lungdam mahmah e. Kei bang tuzan a senpi lo di dah lua i mu thei lo liang e maw. Den teng ka lai ong hoh lo vat lailai. In ah Topa Pasian hi ciang ong zawhpih lungdam mahmah hang. Sia Pau, nang tawpna thugenna le tawpna thungetna le thupha piakna nang ong ap ung e. Ai ve, lungdam ei, ka kikan kan uh ciang siapate tawh ko kibeh khat dan hi lai ung ei. Ken zong suan hi mai lai, tuak lai lai. Hi mai na. Ai ve le lungkona thungetna nei ni a le. Pa Pasian, nong hehpihna hun pha hun nuamte hangin tuni ciang nong nungtasak thupha hong pia in ah, ko Tedim kampau Zomite sung panin zong Topa Tedim zato piah nasem ding le hong makai thei dingin Topa nangman siavuan pate, siakapte thupha pia in ah, tuni dong nuntak ping dampih in thu le la teng hawmsawn thei lai ding hun pha hi ciang Topa nong piak manin ah lungdamna kong na min siangtho hong phat ung. Vanglian Topa Pasian, siapate nupa ahi zongin na piaksa tate zong siapna bawlna muan masuan tekah cidam ludamna thuphate Topa na man piaksak a, mailam hunah kum sawt tampi damin gam le minam a dingin ah tampi thu le late vaihawm zo, hong hawmsawn zo ding thupha nong piaksak nading tuni in ah Topa na hehpihna thupha ngen ung. Hih bangah hun nuam hun phate hih ciang nong zawh lungdamna hong ko in leh ka neih lai uh nuntakna khempeuh zong Topa nong ompih ding nangmah hehpihna thupha ngen ung. Amen. Tuni tak hun a hih bangah Zoom tutkhopna hun sungah hong kihel mimal khat ciat nuntakna hi ta leh gam sung gam puan ai gamla om Zomi khempeuh tungah itna nei in thukhual in gam le lei vei in Pasian deihna bang nungta tate suah theih nadingin i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna thupha in a tawntungin ah mimal kim nuntakna sungah hong kipin hong kho tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Lungdam lua ei. Kiho lai ni na, record pen khak ni na, tawmvei kiho lai ni, sia kop i record hong khaksak o.